ikaw, anak. Marirahay ang panahon taon niyan, Mako. Mapagmamasdan takon talaga mananggad na siya talagang Diyos. Hala, ano pa ang sa inyong pinaghanap? Kumalangan preso, tanganing may pako na. Kamu yan! Bugta ka rin luho ang krus na tama sa taripa, tanganing dayaman ka mo masakitan. Kamu naman yan! Magkalot na kamo kan matutugdukan kan krus. Nahundig din do ang alak na may halong mira sinabdo. Mientras na pinagpapako si Jesus, kamo naman dyan, ibugta kan krus kan doon mahabo na yan. Magdali-dali kamo tabanggina. Talagang ding mga puso mga tao ini. Dito ko pa kan sa indang buot na pagpadusahan ang sarong tao na dahil man lamang ng pagkakasala. Ano man ang gigibon sa mga maabon na iyan? Na parang igwasindanin sa indang krus? Nasunod na ang pahayag ng propeta si Isaias na nagsabing ang Mesiyas tutuya-tuyaon asin ibabaing sa duwang taong ulsod. Oy, ano? Tapos na yan? Opo, tapos na! Patindugo na ang krus kan mga tao yan. Madali! Yaw na nagdadangadang ang Hading Pilato na may mga kaibanan ng mga padi. Ginagalangan ang Hading Pilato. Nautog na po ang sa iyong sentensya asin kapagbuutan. Oh, hatol? Alagad hatol kan mga tao ang Isus na iniigwanin katuyuhan na mahay para sa satuyang gabos. Halagad siya pinagsintensyahanin padusa sin kagadanan. Kung paano nagtigo sa mga tao digdi sa ibabaw ning kinabana sin huwag dumanindu ang sinabi niya na siya hadik ang mga Hudyo. Ama kong Diyos, patawarin mo po sinda. Haday ni daram ang sindang ginigibo. Mahal ko, ipako mo sa pamahayuan ini. Nga na Jesus na taga-Nazaret, hari kan mga Hudyo ang isinunod mo duman, Pilato. Ang dapat sa mga hari kan mga Hudyo? Naitaw ko ang sentensya ng kagadanan kay Jesus dahil sa gibo-gibo nin mga marunong digdi sa manwa. Halos ang gabos nitong mga kagustuhan na ito kung maski nadusta ko ang sakuyang pagkatao. Halagad, ikinakamundo ko. Mga senyores na ang naisurat ko na. Mga soldados, bantayan do ang milagrong gigibuhon kang Diyos na yan. Tamapasiring mo na ako sa kampo tangani, may paisi ko sa indaan na nasunodan gabo sa pinagbuot. Unyan, din ang kapitan. Libre na ang pagsugal niya ito, unyan. Dahil kung darang kwartang yan na. Maluhi talaga ang isip mo, amigo. Oh, nahiling mo ang guming kang Jesus na yan? Ninhuli tayo kamay kapangyarihan. Maghuman kita digdi sa krus. Asin magdulag kita digdi. Amigo, magtubod kita sa mahal na Diyos. Pilingon mo ang makahirak-hirak na taong iyan. Dahil siyang pagkakasala. Alagad ipinako sa krus na parehutang mga mahabon. Ining taong ini ang pabalikan sa tuwing maklang na makasasanon. Dahil ka na nagtutulkan sa imong pagtarampistas. Sagko sa tambikan sa imong kagadanon, dinaraw pa ng gadan makahayop mong pagkukali. Binanggit pa, anday na papagay sa mga tataramo na ito.
maniwala sa mga nagdadagog mo sa mga sa imong palibot. Pinagtutuyaw sin pinagdudurhagi ang taong ini. Daiman sining pagkakasala. Imbis kayan, mga di kita sa mahal na Diyos. Pagtiusan ta ang mga pagtusang ini. Kita talagang makasala na tama naman na magdusa. Diyos ko, makakamahal. Tibaan po na nagugmiling sa imong aking parakasala. Hinahagad ko po lamang na hariman lungod ako. Paglingawi, sununo pa ako kunyaon na ikaduman sa imong kahadian. Paniwalaan mo ako sa kuyang pangako na ikadimas magkakamit ng gogmahan sa kuyang kahadian. Agi ko nga ta. Ingat ta pinagpapadusahan ang agi ko ning siring kay ni. Ano ba ka ang pagkakasala mo sa ikaw? Pinagpapatiyos ning arog kay ning kasigo. Ano ba ka ang pinagsasakripisyon mo? Mga pagkakasala ning tao. Patawarin mo po sinda, Diyos ko. Huwagi kong padangat. Anong puso baga anda ay makakamati ng pagkakamundo? Danggun mo, aki ko. Ang puso kong nakukulugan, dulot kampunyal ng pagpapakasakit na mas lalong pinagpapasakitan kan mapagtios mo, aki ko. Kaman sana aki ko ang sulamenting buhay ko. Oh, Diyos ko. Natapot na pinagpapatiyos mo ako ni siring kayi. Hinahagad ko pulugod. Nabawion mo na sa kuyang buhay. Tanganin mo tranquilo na ining mga pagtiyos at yung pagtangi sa makuring pasakit sa aki ko. Oh, aki ko. Babae, kuya ang aki mo. Mga pagdiriba, aniyon ang sa indong ina. Oh, ama ko. Siya palugod. Patawaran po sinda kaguranan ko. Napapaha ako. Nakakamali ka rin pa. Pagdahag ka. Ingay pa! Oh, mahirap man tabi ka mo. Ngayon tabi nindo, pagkapasakitan ng sakuyang aki. Ngunyan, nanahiling man sa nindo na siya nangangarigos na nindugo. Sa bilog kang sa iyang hawak. Tama lang sa indong mga pagpadusa. Hoy, babae! Ikaw ang nila mo dyan!
Iyan kaya nasasabutan kan mga tao. Nasasabutan kaya niya to na kita nagkakabuhay dahil sa kapangyarihan ng mahal na Diyos. Sangaran ka na ba? Asan ka na aki, asan ka na Espiritu Santo. Bakong itinaon Sarong mabiyayang hapon, din Biyernes Santo, sa Indugabos, mga tukang, ang pitong ultimong tataramon kan kagurangnan o 7 last words of Jesus, sarong tradisyon kan simbahan, asin binabalikan, asin pinaguhurup-hurupan kan mga Kristiyano ang mga tataramon ni Kristo, mantang nakapako sa krus bago siya nagadan. Enot na nasambit na mga tataramon ni Jesus, ang mga tataramon sa lingwahe kan Arameo, asin mababasa sa apat na ebanghelyo sa bagong tipan, ang mga manunungod sa pangyayari, tulong sa lingwahe na binanggit sa ebanghelyo ni San Lucas, tuluman sa ebanghelyo ni San Juan, asin saro sa ebanghelyo ni San Marcos, asin saro man sa ebanghelyo ni San Mateo. Mantang si Jesus nakapako sa krus, magayon na mahiling that Jesus takes away the sins of the world by transforming it, by changing it, by taking it inside of Himself and transmuting it. Gustuhon ko po ining tataramon na transmutation o to transmute. Mahihiling niya to orog na sa buhay ni Jesus sa pagkamuot asin pagpapatawad na pinahiling ni Jesus sa krus asin sa oras kan sa iyang kagadanan. Ano ang ibig sabihon kan transmutation na ginibo ni Jesus? Father Ronald Rolheiser, OMI, puts it beautifully. Sabi niya, Jesus took away the sins of the community by taking in hatred and giving back love, by taking in anger and by giving out graciousness, by taking in envy and giving back blessing, by taking in bitterness and giving out warmth, by taking in pettiness and giving back compassion, by taking in chaos and giving peace, and by taking in sin and giving back forgiveness. Iyan ang transmutation. May ginibo si Jesus, iba, may ginibo kay Jesus, alagad iba ang sa iyang ibinalos. Bako po madali ang ginibo ni Jesus. Ano ang madali sa satuya? Ang madali sa sato na kulugan, kapag kinulugan ka, kulugan mo man, ginibuhan ka kimaraot, baluson mo man, mas madali so dai ka mapadaog, dai ka magtugot na ika madihado, dai pwede na ika ang kaherak, mas madali iyan. Minsan, it comes naturally sa satuya. To give back in kind, hatred for hatred, anger for anger, coldness for coldness, and revenge for hurt. Ini ang ginibo ni Jesus, bako tangani na kita humanga asin bumilib sa iya. Ang imbitasyon sa sato na mantang si Jesus nasa krus, ang mahiling niya to na kaya tang gibuhon ang ginibo niya. Pwede tang gibuhon ang ipinahiling niya. Bako madali, pero inaagyat kitang baloon. Kaya ngunyan, mahihiling niya to ang misyon niya to na maging kasangkapan, tanganing halion ang kasalan sa kinaban. Dahil niya to magigibo ang ginibo ni Jesus dahil siya sanaan kordero kan Diyos. Alagad,
kaya niya itong ipadagos ang sa iyang mga paarog. Again, beautiful words from Rolheiser. Sabi niya, we do this task whenever we take hatred, anger, envy, pettiness, and bitterness. We hold them and transmute them, and eventually give them back as love, graciousness, blessing, compassion, warmth, and forgiveness. Mga tugang, this is the mystery of Christ's passion and death. This is not about God's vengeance or revenge. This is about Jesus taking in sin and giving back love by taking in death and giving back life. Ngunyan na hapon, giraray, bubuhayon, asin babalikan niya to ang mga tataramon na ipinahayag sa to sa nguso kan kagurangnan bago siya nagadan para sa katubusan kan sa tong mga kasalan. Hinanyugon niya to ang mga pagurupurop, ang mga pagheras kan sa tong mga tugang, kan sa indang karanasan na may kinaaraman sa ultimong tataramon ni Jesus. Mamibi kita, amang mayrakon, ngunyan kan ang kagurangnan nakabayubay sa krus, ginigirumdumi ang sa iyang ultimong tataramon, gikan sa iya ang tataramon na nanitawo, mga ultimong tataramon, ultimong hulit, kan sarong katuod sa iyang mga disipulos, huring hinangos kan pagkamuot asin pagkaherak, atang sa katawuhan, magdanay kita sa pamitisan kan krus, na sa tong kaligtasan, asin hinanyugon niya to ang tataramon, ang pagkamuot kan kagurangnan. Sila divina voz que se
Enot natataramon, Ama, patawadas sinda, day ninda aram ang sindang ginigibo. Sa enot natataramon na sa tong nadangog, mahihiling niya to ang tema kan pagpapatawad. Kung hihilingon, ang tataramon na kapatawadan asin pagpapatawad, labi 400 na makukua asin mababasa sa Biblia, poon sa lumang tipan, asin ang mga piniling tawo, asin ang mga profetas, naging dalan tanganing tauan nin importansya ang tataramon na ini sa paagi kan pagbakli asin pagsulsol sa mga kasalan. Kaya nga ni, dai maipapasipara na ang pagpapatawad napakahalaga. Orog na kandumi na tong si Jesus sa kinaban. Sa iyang publiko ministeryo, nakagamot ang pagbulong sa mga may helang, pagtukdo, asin pagpapalayas kan mga marumpot na espiritu, ang tataramon na kapatawadan o pagpapatawad. Igwa po na duwang parte ang enot na tataramon na magayon na hilingon. Enot ang pagpapatawad hali sa Diyos, hali sa aki na naghahagad kikapatawadan para sa kasalan kan iba, masusumpungan ang relasyon kan propesiya gikan sa libro ni Propeta Isaías, inako niya ang kasalan asin ipinamibi na sinda patawadon. Si Jesus bilang sinugo kan Ama, naging dalan kan kapatawadan kan kasalan kan kinaban. Natatangi ang pagpapahayag ni Jesus kan tataramon na nagtataonin pagpapatawad na ang Diyos sanaan pwedeng makatao. Mas hingani ang mga tagapagtukdo kan kasuratan asin ini nagahali sana sa Diyos. Asin sa pagkagadan ni Jesus ang kapatawadan itinao minsan nga ni alagad maninigo na ini. Ikaduwa, ang pagpapatawad iyoan para sa gabos. Sa konteksto kan enot na tataramon, mahihiling niya to ang pagpapatawad ang mga soldados na nagpako kay Jesus sa krus. Tunay dahil da ininda gigibuhon kung aram ninda na si Jesus Diyos. Alagad kung hihilingon ang pamibi ni Jesus para man sa gabos sa mga tawo na da ininda aram ang sa indang pagkakasala, ibig sabihon ini para sa gabos kita pinatawad kan Diyos sa satuyang mga kasalan. Mga tugang, duwang katotoohan, igwa ang enot na tataramo ni Jesus. Ang Diyos, ang tunay na nagpapatawad, asin ang kapatawadan para sa gabos. Mga tugang, siyempre kapag pigtataram ang tataramo na kapatawadan o pagpapatawad, garibagang madalion sa nang sabihon, asin madalion dangugon. Madalion itukdo, alagad araman niya to
sa totoong buhay, bako arog kaiyan kasimple an magpatawad. Mga tugang, sinasabi sa sato, bako madali pero posible, pwedeng bako simple pero kaya gibuhon. Nata po dipisil an magpatawad dahil igwa kitang misconception o mga salang pakasabot manungod kan pagpapatawad na kung minsan nadidipisilan kita na magpatawad sa iba. Nagkapirang mga bagay. An enot na paghuna ta iyo ini. Forgiveness is about the other person. Alagad ang totoo, forgiveness is about you. Kapag ika nagpatawad, dai mo pag-isipon sa tawong nagkasala sa imo, chances are, dai kang makuko ang rason para magpatawad. E paano mananggad kung dai kang mako ang dahilan, tangani na magpatawad ki tawo, ibig sabihon, habang buhay ka, na dai ka magpapatawad sagkod sa kagadanan. Kapag pag-iisip mo, so tawong nakakulog sa imo, nakagibok kimaraot sa imo, nata ko papatawadon iyan, e marauton ang ginibok ka iyan sako. Sa pagpapatawad, ang hilingon mo ang sa imong sadiri, you deserve to be happy and you deserve to be free. Sabi nga ni, for every minute you remain angry, you give up 60 seconds of peace of mind. Nagibuhon mo ang magpatawad, bako para sa tawong ito na nagkasala sa imo, gibuhon mo ang pagpapatawad para sa imo. Ikaduwang misconception, kapag ika nagpatawad, lingawan muna ang nangyari. Nadangog tabaga po permi iyan na sinasabi, forgive and forget. When God forgives, He loses His memory of our sins. Totoo po iyan para sa Diyos. Alagad tawo man sana kita. Sa satuyang mga tawo, ang totoo, forgiving and forgetting are two very different things. Magkaibo po iyan. Nabako requirement, kapag nagpatawad ka, makakalingaw ka na. Bako requirement, kapag nagpatawad ka sa tawo nagkasala sa imo, maging best friend giraray ka mo o mabalik giraray sa dati na pagtitiwala mo. Kung kaya mo iyan, mas marhay. Pero kung dai mo kaya, at least, ininasan na ang gibuhon mo, magpatawad ka. So what is forgiveness? Nasutipong narorumduman mo ang ginibok ang tawong ito, pero dai ka nang namamatean ki ano man na dagit, dawa na nahihiling mo, dai ka na nadadagit, that is forgiveness. Okay man na dai mo malingawan, ang mahalaga nakatalingkas ka sa kagabatan kan sa imong puso sa dagit na sa imong namamatean. Ikatulo, ang pagpapatawad sa wrong desisyon. Ang totoo, forgiveness is a decision. Alagad, tatandaan niya to, iniman po sa wrong proseso, na kapag ako hinahapot, Father, papaano po ang magpatawad? I always say, it is a decision. And lately, I realized it is a process. Paano kapag sinabi mong desisyon, okay ngun niya na aldaw, pinapatawad ta ka na, and that's it. Minsan bako arog ka iyan kasimple. Minsan, you have to decide every day, every hour, every minute, sagkod na dai mo na mamatean ang sa ibong dagit na nagpapatawad mo na palan ang nagkakasala sa imo. It is a process. We give time for ourselves and we give time for healing. Ikaapat na misconception,
dai ako mapatawad, paano gusto ko makanood, turuan ki leksyon, ang tawong nagibos ako kay kasalan. Ang totoo, dai ka nagpapatawad, paano ang gusto mo makabalos. Permitang nadadangog, gusto kong kaipuhan kong pahidapon, gusto kong tauan kileksyon, dapat maaraman niya na kapag pinatawad ko na siya, tangani na dain na siya mag-utro. Actually, that is not accountability, that is revenge. Ang gusto mo, mag-suffer man sa tawo na ito in the same way na ika nag-suffer kan ginibo niya, and that is very unchristian. Bako po kita ang mabalos. Sa pagpapatawad, we ask ourselves, baka may parte kan sa tong puso na gustong makabalos sa tawong naggibo kisala sa sato as nakagibo sa to kimaraot. Ikalimang misconception, kaipuhan ipaaram ko sa tawong ito na nagkasala siya sa ko, bago ko siya patawadon, ang totoo, dahil na po kaipuhan pang ipaaram mo na pinatawad mo siya, artesa na iyan. So tipo na madulok ka sa iya, sasabihon mo, oy, pinatawad ta ka na, maski maraot ang ginibo mo sa ko, gari makaduda po ang intensyon. Kaipuhan pa daw talaga na ipaaram mo sa sarong tawo na pinatawad mo na siya, o baka gusto mo lang ipamate na mas mabuot ako sa imo, mas marahi ako sa imo dahil pinatawad ta ka. Kaya ta kapatawadon, dawa-day ka mag-sorry, and does it matter, may mababago daw kung ipapaaram mo pa sa iya na pinatawad mo na siya. Minsan, ginigibon niya to iyan para sa satuyang satisfaction na we feel something good. Again, we go back to number 1. Forgiveness is not about you. It's not about the person. It is about you. Ikaanom, ang pagpapatawad, dai ko kaipuhan kitabang kan ibang tawo. Ang totoo, we need help in processing the pain and letting go. Na may mga bagay, sagkod ngunyan, daradarata dahil dai pa talaga kita nagpapatawad, nakapagpatawad. Baka it's about time that we need the help of other people to help us move on. Iyan ang pagpapatawad. Kaipuhan, maako sa sadiri, na kaipuhan ta kitabang. Mga tugang, at the end of this Holy Week, this Paschal Mystery, this pilgrimage, as we begin the Paschal Mystery, lugod mahiling niya to, kung nata kita iniimbitaran na magpatawad, dahil aram ni Jesus, igwa kitang karanasan na kita pinatawad na kan Diyos. Mga tugang, karanasan ko po bilang padi, sa 5 taon ko sa pagkapadi, naranasan ko na po, asin nadangog ko na po, ang mga ikinumpisal na kasalan kan mga tawo, poon sa mga magagabat, asin magian na kasalan, na kayang gibuhon kan tawo, alagad ano ang misteryo sa kumpisal, na sa gabos na iyan, nakasalan na iyan, sarong tataramon sa nakan Diyos ang pagpapatawad, gabos iyan, mawawara na sa kaisipan kan Diyos ang satuyang mga kasalan na ikinumpisal. Mga tugang, ang agyat sa satuya, siring man, magpatawad kita sa mga tugang nyato na nakakagibo man kikasalan. Minsan po, kang nakaaging simana, nag-drive po ako, naghihidali ako, tabaka malate na ako pagbalik digdi sa St. Rafael, hali po ako sa First District, Samuya sa Bak. Mantang ako nagda-drive, siguro bako lang ako ang padi, siguro gabos ang pigigibo, overspeeding, dahil ko aram kong
nata perming naghihiridali late gayon sa bagay dahil manapading late drive. So sa inutan kong lunadan, sasakyan, garo-karo kigadan, sabi ko, malilate talaga ako kaini dahil na ako nakaka-overtake, malilate talaga ako dahil maluyahon ang padalagan kaini. Mantang pigsusunod ko ang sasakyan na ito, dahil ko maiwasan na magbusina sa iya, siguro na malisyahan kang nasa inutan kung sasakyan, nagpaskil po ki nakasurat sa likodan kan sasakyan, please be patient with me, student driver. Kan pakadangog ko po ka ito, medyo nahimasmasan ako. Pero sabi ko, kung nadangog sa nakaini, sa mga tinaram ko, sa laog kan auto ko, baka isipon ka ini, na bako inipadi. Ano po? Alagad, dahil sa tataramon na ito, nagkaigwanin pagsabot asin kapatawadan ang sakuyang namamatean. Alagad mga tugang sa buhay niya to, day man kaipuhan, perming may nakapaskil, tanganing masabutan niya to, ang inaagihan kan mga tao, tanganing nakita magpatawad. Alangan man magpaprint kibado, sabihon, nag-iwal kami kan agum ko, malibong an payo ko, tanganing masabutan mo, ang inaagihan kan tao. Alangan naman magprint kibado, ang sabi, day mo ako ngunyan pagkahurunon, nawaran ako kitrabaho, day po, alagad, hinahagad sa satuya, kung papaano kita pinatawad, magkaigwaman kita nin pakasabot, asin konsiderasyon, pagpapatawad sa mga tugang nyato na nakakagibo ti kasalan. An imbitasyon sa sato, kita an mapoon kan cycle of forgiveness, magpatawad ka, tanganing sa pinatawad mo, magpatawad man sa ibang tao. Vive sa
Si su gloria, su gloria y su paz. Si su gloria, su gloria. Si su gloria y su paz. Si su gloria y su paz. Si su gloria, su paz. Si su gloria, su paz. Si su Si su gloria, su gloria. Si su gloria y su paz. Si su gloria, su gloria. Si su gloria y su paz. Si su gloria y su paz. Si su gloria y su paz. Si su gloria, si su paz. Si su gloria y su paz. Si su gloria y su paz. Su gloria y su paz. Su gloria y su paz. Saro kan mga nabibitay na kriminal, naglalanghad sa iya na nasabi, bako ikan Kristo, ligtasanan sa diri mo, asin man kami. Nagsimbag si Saro, asin pagsagway sa iya, nagsabi, di ka lamang natatakot sa Diyos. Ika na nasa parehong kondenasyon. Kita, tama na silutan, tanasaputa ang mga sukat sa mga gibol ta. Alagad ini, mayong maraot ng ginibo. Nagsabi, Jesus, giramdama ako pag makalaw ka na sa imong kahadayan. Nagsabi sa iya, Amen. Nagsasabi ako sa imo, ngunyan man sana, makakaibata ka sa paraiso. Ngunyan man sana, makakaibata ka sa paraiso. Ini matugang ani kadua sa mga ultimong tataramon kan sa tuyang kagurangnan, mantang siya, yaon nakapako sa krus. Naghihingagdan. Duwang kriminal, duwang parahabon, saro sa wala, saro sa tuo. Afuera sa inda, kadakol na mga taong nagtutuya-tuya kay Jesus. Kadakol ang nagmamauot na magpahiling siya
kan sa iyang kapangyarihan, kan sa iyang tibay. Magpatutuo kan sa iyang sinabi na siya hade, na siya aki ni Diyos. Gabos maut na an sa iyang kamugtakan, lalong mapagabat. Maging gayon, ining duwang kriminal na ini. Sa sayad ng kamugtakan, maut din na makaligtas sa padusang ini. Gayon pareho sila. Bako sa na itong nagsabing lantada na kung ika ang tunay na Diyos, magtangkas ka dyan sa krus. Iligtas mo sa imong sadiri, as iniligtas mo man kami. Kayo't maging itong saro, yaon man sa buot niya. Lugod, ang kapangyarihan kang tawang ini. Gamito niya, nganing makaligtas siya, asin lugod, makasabay man kami. Matugang, kung iimahina ron ta ang duwang kriminal na ini, pupwede tang ibugtakan sa tuyang sadiri na kita ang mga tawong ini. Namantang nahihiling ta, kaibahan ta sa Jesus, nag-aagi ni mga kasakitan, ni mga kadifisilan, alagad, ang nangingibabaw sa tuyang isip, supan sa diritang karahayan. Mantang nag-aagi siya ng gabos ng mga pag-ulog-ulog. Ang gabos na ini, dainin kahulugan para sa tuya. Ang minamauta na ano man mangyari sa poderosong tawong ini kung totoo na siya poderoso. Lugod, mahiling, asin magbenepisyo kami. Ini ang danay na kaisipan ta. Pero sa pansadiring benepisyo, pansadiring mga karahayan, mga pansadiring orgulyo. May mga nahiling kitang mga tawong nagsasakit, mga tawong nagagabatan, dahita namamansayan ang mga ini. Buta kita sa satuyang kapalibutan. Dakol na mga nag-aagrangay, alagad bungog kita sa sainang mga inagrangay. Kadakol na mga dapat pakarhayon sa satuyang sosyedad, alagad bako ini mahalaga para sa tuya. Mahalaga na ako may kakanon, na ako may magayon na bado, na ako kontento sa kuyang buhay, na dai ako nauulang na gibuhon ko ano man na gusto ko. Nadadangog ta na dapat may pakarahayon sa tuyang sosyedad. Alagad, nasa isip ta, sisay man ako. Anong magigibo ko? Perming, day kita nin kakayahan, makatabang sa kapwa. Urog na day kita nin kakayahan, na makatabang sa ikakauswag, ikakarahay, kan bilog na sosyedad. Ano man ang mangyari sa dalagan ka gobyerno ta, para sa kadaklan sa tuya, bako ko yan obligasyon. Igwanin dapat na magtrabaho ka yan. Habo kita ng responsibilidad. Sabi kan sarong tulisan para habon na nakagapo sa krus, kundi ka,
ang tunay na Kristo, ligtasan ang sadiri mo, asin man kami. Ini ang nagigababaw na kaisipan din sa nung tawong makasadiri. Inaako ang kakayahan kaniba, tanganing magbenepisyo ang sadiri. Ang mahalaga, bako so iba, kundi ako. Ang makasadiri, kadipisil makamate kan kagabatan na inaagihan kan iba. Ang makasadiri, kadipisil makahiling kan mga tinitios kan iba. Nagsasayuma. Gayon, may namamatayan ng mga daing data, alagad habong akuon, tahabong madifisilan. Ang nagiging paagi, iyon na nagpapaabaw-abaw pa. Tamantang yaon, may kagabatan, alagad ikukumparan ang iba sa diri sa iba. Mas maray pa ang kamugtakan niya. Kan si Jesus nagsabi, Ama, patawada sinda. Dahil ninda aram an sayndang ginigibo. Kanadang ko gini kan sarong mahabon na nakapako sa krus. Nabaguan sa iyang pagkamidbid kay Jesus. Ang pagkadangog niya kay Jesus na nagkukurahaw, Ama, patawada sinda. Enot, namatayan niya kung paano si Jesus bilog na nagsasarig sa iyang ama. Nasa tao kan sa iyang kadifisilan, yaon ang padagos niyang paglaom sa iyang ama. Asin mantang ang mga tao nag-aakusar sa iya nin palain-lain, alagad ang nadangog kan mahaabo na ini kay sanggimot ni Jesus, iyo ang sa iyang pagpatawan. Mantang kadakol ang mga nagmamaldisyon sa iya, ang nadangog kan mahabon na ini, iyo ang padagos na pagbendisyon. Mantang ang gabos, sinasabi ang mga karatan niya, alagad ang nahiling kan mahabon kay Jesus, ang sayang karahayan. Kaya huli ta nahiling niya, ang mga karahayan ni Jesus, ang sayang kakayahan na magbendisyon sa tao ni mga maldisyon, ang sayang pagpatawad sa kadakol ng mga akusasyon. Ini ang nagtausat sa iya nin bagong pagkamidbid sa taong ini. Kaya nakasabi siya, kung ika nasa sa imo ng kahadayan, rumdumaman ako. Nahiling niya kay Jesus na sa tao kan sa iyang kadakol ng mga kasalan, kadakol ng mga naginibong karatan, igwa nin oportunidad na mag-ako siya din kaligtasan. Bibigyan na dahil na niya makukurihiran so sa iyang mga
karatan. Ako niya daday na siya nin panahon na makapagbakle, makapagpatutuo na may kakayan siyang magpakarahay. Pero day siya nag-alang-alang na sabihon, kagurangnan, rumdumaman ako. As in, sa iyang pagkamibid, kan pagiging niyang sarong maraot na tao, kaya nga sabi niya naman sa iyang kairiba, matanos, nakita ko din na ron. Alagad ng lalaking ini, da ini nasala. Kaya namin niya na yaon kay Jesus ang sayang kaligtasan. Matugang digdi pinapamidbid sa tuya nan kaligtasan day ta makakamtan huli sana sa mga dakul na mga marhay na gibuta. Nan kaligtasan day mapapasatuya huli sa mga paghinguwata. Ang kaligtasan, day ta masisiguro, huli sa nataday na kita nagkakasala. Kundi ipinapamidbid sa tuya, nan kaligtasan, sarong balaog, sarong biyaya. Na ini itinatao ni Diyos, nin bulanos. Day siya naghahagad ni mga dapat na mga gibuhon ngani na kita magkamit kan kaligtasan. Asin ang kaligtasan mapapasatuya huli kay Jesus. Si Jesus ang kaligtasan ta. Kan sinabi na Jesus, ngunyan masana, ika makakaiba ko sa paraiso. Kadakol sa tuya, nag-iisip, hain ang paraiso. Ini kaya ang langit na sinasabi, o iyo ini ang hardin na ibinabaing duman sa hardinin Eden. Ining mahabon para sa iya, namid bida niya. Daan paraiso, bakong sarong lugar, kundi ang paraiso, iyo si Jesus, sarong tao. Para sa iya, nahiling niya. Nakunigwa, din tunay na magtataw sa tuya, sa iya din bagong buhay. Kunigwanin sisay man na makakapag ako sa iya sa likod kang gabos ng mga karata niya. Asin magiging matiwasay asin matuninong siya. Ini iyo si Jesus. Matugang kita daw, ano ang sa tuyang attitude kay Jesus? Pero sa tuya, ang nag-aalang-alang romani kay Jesus. Huli ta nahiling ta, so sa tuyang mga kasalan. Ang paghiling ta, bako akong maninigo, kay puan ko ngunang magbakle, kay puan kong magsulsul. Alagadan mahabo na ini, si Dimas. Dahil na siya nagkaigwa din panahon na makapagbakle, mabago so sa iyang mga gawe-gawe, so sa iyang mga gibo. Pero nakamtan niya ang kaligtasan. Nakamtan niya ang paraiso. Asin bakong sa nang ngapit na panahon, kundi mismo kan oras na nagsabi siya, ibanhan mo man ako, rumduma ako. Anong sabi ni Jesus? Ngunyan man sana. Matugang
Anduang mahabo na ini, iyo ang lambang suro sa tuya. Sisay kita sa duwa, kita ang makakapagsabi. Ako kaya itong mapagpaabaw-abaw na gusto kong tahobanan sa kuyang mga kaluyahan, sa kuyang mga pagkakasala. Kaya tutuya-tuyaon ko pa sa Jesus. Kung tunay kang makapangyarihan, mapagpatawad, patawadan na ako. O kita itong paraabon na nakanood midbidon na maski si Jesus yaon sa krus, pinapadusahan, alagang nahiling niya ang sa iyang tunay na pagkahade. Hade na dainin kapangyarihan. Hade na dainin korona. Hade na dainin badong purpura. Alagad klaro para sa iya na ini ang hade nin karahayan. Kaya mapakumbaba siya na kapagsabi, kagurangnan, rumdumaman ako. Sa kamugtakan tasangunyan, ako daw, kamu, ika, makakapagsabi daw kita, kagurangnan, rumdumaman ako. Ang kaligtasan, nakatagama sa lambang sa tuya. Alagad, aakuon sana kan sisay man natataong magbidbid na ang kaligtasan na iyan regalo ng Diyos. As in, pwedeng makamtan maski din sisay para kasala man o bako. Gurano man kagabat kan mga kasalan. Gurano man kadakol na beses na ulit ang mga magagabat na kasalan. Ang pagpatawad ni Diyos nakatagama para sa sako, para sa sato. Lugod, masabi taman, kagurangnan, salamat sa pagrumdum sa ko. Salamat sa danay na pagmidbid kan sa kuyang pangangaipo kan sa imong pagpatawad. La reina del orbe
sin mola dolor. Si, sin mola dolor. Sin mola dolor. Sin mola dolor. El rey Adonai sale a hijo de su trono, al perfidador de su mano al perfidador de su mano al perfidador. Sí, al perfidador de su mano al perfidador de su mano al perfidador. Sí, al perfidador del perfido, del perfido. Del perfido autor. Babae, uya an sa imong aki. Aki, uya an sa imong ina. Ini an ikatulo kan mga ultimong tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Duman sa pamitisan kan krus. Labi-labi na ang pagtios kan sa iyang ina. Puun pa sa pagpangidam sa iya. Sa gabos na inagihan kan sa iyang aki. Puun na pig-atuman na subuhay kan sa iyang aki. Na gustong ipagadan ni Herodes. Ninhuli tayo pinagprofesiya na ining namundag. Magiging hadi kan Israel. Yaon su pagdulag ninda pasiring sa Ehipto. Yaon su pagkatakot na igwang mga taong gustong gumadan kan sayang aki. Kan sa Jesus nagdadakula na asin urog na kanyaon na siya sa sayang ministeryo. Igwang nag-ako sa satuyang kagurangnan, mga naugma sa iyang mga tataramon, sa iyang kadunongan, sa iyang mga gibo, sa iyang mga milagro. Dakulan nagsunod, ang nagmidbid sa iyang aki bilang maestro, bilang kagurangnan. Alagad igwaman na mga tao na naghabo sa iya, na nagsayuma sa iya, na nagpakaraot sa iya. Igwanganing mga tao na sinabihan sa Jesus na igwas siya ng demonyo. Igwanin mga tao na nagsabi na si Jesus, bua-bua. Apuera ka ini, ngunya na Biyernes Santo na hiling ta na sa buhay ni Kristo. An sa iyang ina, nakakaizi kan gabos na ini. Sa mga ultimong panahon, kan sa iyang aki, nahiling niya kung paano pinasakitan sa iyang aki, kung paano pinag-ulog-ulog, kung paano binayaan kan sa iyang mga disipulos, kan sa iyang mga amigo, kan sa iyang mga kafamilya.
sisay sa nasuyaon duman sa puon kan krus. Saro kan mga yaon duman iyos so ina kan sa tuyang kagurangnan si Santa Maria. Yaon man duman sa iyang tugang na Maria manangaran na agom ni Clopas. Yaon man duman si Magdalena, asin saro kan sa iyang mga disipulos, so pinakanguhod, so pinakaaki kan mga disipulos, kan mga apostoles, iyos Juan, na sinasabi sa mga accounts, sa mga istorya, na inian sa iyang padangat sa mga disipulos. Especially ng disipulo nin hulitay ni Saro, iyo sa pinakanguhod. Padaba niya ining marhay, asin namutan man sa kaining marhay. Kaya duman sa pamintisan kan krus, sa tahaw kan sa iyang pagtios, haranina sa kagadanan ng kagurangnan, pero dakulaon ang sa iyang pagmakulog sa sayang ina, ipinahiling niya ang sa iyang pagkamot, ang espesyal na lugar kan sa iyang ina, na minsan yaon sa iyang, sa tao kan sa iyang pagtios, makuring pagtios, di niya nalingawan sa ina niya. Sinabi niya sa ina niya, babae, uyaan sa imong aki. Bako nga ni, terminong ina ang ginamit, na mas makulog, na mahiling, na sa iyang aki, uto nakabitay duman sa krus, naghihingagdan. Kaya babae, ang terminong ginamit, babae sarong termino na ordinaryong ginagamit sa panahon ninda, sarong termino na nagpapahiling nin hararom, dakulang paggalang sa sarong babae. Kaya nga po ang pag-address, babae. Mas makulog niya sabihin na ina para kay Santa Maria. Tapos aki niya nagtitios. Sinabi niya kay Santa Maria, uyaan sa imong aki. Ang gusto sabihin, so apostoles na yaon duman, si San Juan na pinakanguhod, uyaan sa imong aki. Sinabi man kay Juan, aki, uyaan sa imong ina. Kunbaga, sinasabi kan kagurangnan kay Santa Maria, atamanon mo, ining aking ini, na pinakanguhod sa mga apostoles, magiging ina ka para sa iya. Si Juan man sinabihan man, dai mo pagpabayaan ang sakuyang ina, atamanon mo ang sakuyang ina, ika magiging sarong siring sa aki sa sakuyang ina, asin ang sakuyang ina magiging siring sa sarong ina sa sayang aki. Gustong sabihin niya duman sa pagmakulog ni Jesus sa sayang ina, so pagrumdum kang ano ang magiging kamugtakan kan sa iyang ina, pag-iisip niya so karahayan, so seguridad, so pangataman kan sa iyang ina. Tas si Santa Maria aram ta, by the time that Jesus was suffering, Joseph must have been dead. Balo na ang sa iyang ina, ang sarong balo, kunday kang aki, makaherak-hera ka. Tas sisay mabuhay sa imo, sisay ang masuporta sa imo, sa sarong susyudad, na kung saan anigwang dakulang halaga, posisyon asin pagtaon nin atensyon, iyo sa na mga kalalakihan. So mga babae, garusan na pangharong, kundi matauan nin pagpapahalaga kan sa iyang agom, kaherak man siya. Ang babae, ang mga agom, pigbubuhay sana kan sa indang mga agom. Kaya nakadepende yan sa indang buhay sa indang agom, o kumbaga man, pagdarakula kan sa iyang mga aki. Tangon yan si Santa Maria balo na, daina si San Jose, sisay ang mga ngataman siya kung siya magagadan. Kaya sa iyang paghali, aram niya na mabubuhay liwat siya, aram niya na masakat siya sa langit. Alagad, inintriga niya, itinao niya sa kamot ni Juan ang pangataman sa iyang ina. Asin sa iyang ina, inintriga man sa pangataman digdi sa pinakangud na apostoles. Iyo yan sa kamugtakan. Hilingon ta muna ang sa tuyang pagiging aki. Gabos kita, ninhulita kita namundag, gabos kita mga aki. Asin kita gabos, hali sa sarong babae. Hali sa sarong tulak, nin sarong babae, na nangaki sa tuya. Ang pagapod sa ina, ang nagtaong buhay sa satuya, ang nagmundag sa satuya, pigaapod tang ina. Midbid mo man yan o dae, iyo yan ang sa imong ina.
Kaya kita gabos, na namundag digdi, arugon ta an sa tuyang kagurangnan, natawan tanin tamang paggalang, tamang pagmangno, tamang pangataman, tamang pagkamot, ang gabos na mga ina. Iyon ang katugdan kan mga aki, dai pagpabayaan nindo ang sa indong mga ina. Dai nindo pagpakulugon ang buot kan sa indong mga ina. Sa sakuyang pagdangog nin mga kumpisal, sa halawig ng panahon kan sakuyang pagkapadi, dakulon ang mga nagbabasol, dakulon ang nagkukumpisal kan mga kakulangan ninda sa ina ninda. So pagkaanggot ninda sa ina ninda, so dain ninda pagpatawad sa ina ninda, so dain ninda paggalang sa ina ninda, so pagbalos ninda sa ina ninda, so dain ninda pagriparo sa ina ninda, sumaraot na buot ninda sa ina ninda. So gabos na pag-akusar sa ina ninda. So ikasupog sa ina ninda dahil sa kamugtakan kag ina ninda. Sa pagbasol kung ano man ang mga kasalan na naginibok at ina ninda. Dakul na mga gibo na laban sa sarong ina, na nagkulog kan bot kan sarong ina, na naglugad kan puso kan sarong ina. Baku iyang trabaho kan aki. Ang trabaho kan aki, paugmahon mo ang sa imong ina. Pangatamanon mo ang sa imong ina. Sining kan kinibo ni Kristo. Minsan yaon siya sa tao kan sa iyang kasakitan, magigadana siya, naghihingagdan, pero ang pag-iisip niya, ano ang ikarahay kan sa kuyang ina? Ano ang ikarahay kan sa kuyang ina? Iyo yan ang isipon ta. Ano ang ikaray kan sa kuyang ina? Ano ang ikaugma kan sa kuyang ina? Ano ang ikakabalus ko sa sakuyang ina? Sa normal na sitwasyon, ang ina, simbolo nin pagkamot, simbolo nin pangataman. Iyo ang pig-intrigahan kan Diyos na maging ekstensyon kan pagdakol kan mga tao, instrumento na magkaigwanin buhay. Tinawanin kakayan yaon sa sayang hawak na magkaigwanin buhay sa sayang tulak. Tinukduan siya kung paano mga taman nin sarong aki. Kinagan siya ni natural na pagmati, pagkamot, pagmalasakit, pangataman sa sayang aki. Ibinugtak iyan, natura iyan sa sarong ina. Na idudusay niya ang sa iyang buhay para sa iyang aki o para sa iyang mga aki. Minsan sa kinakban kan mga hayop, may mother instinct na pigaapod kita. Na ang ina, pirming mataunin proteksyon, pangataman sa iyang mga aki. Kung sa kinakban kan mga hayop, minsan daog so ina, ipapaon niya ang buhay, ta proteksyon na niya sana sa mga aki niya, na saradit pa. Minsan day siyang laban, kung igwang gustong pumaslang kan sa iyang mga ugbon, lalabanan niya iyan. Itataon niya ang buhay niya para sa iyang mga ugbon. Dahil natural instinct, igwang mother instinct na kinaag ang Diyos para sa iyang mga aki. Itinao yan kan Diyos sa iya. Pero, mga tugang, igwaman na nagkukulang na ina. Being human, like all of us, we fall short of God's expectation. Totoo, ang simbolo kang ina, ang simbolo kang pagkamot. Sabi kan Diyos sa lumang tipan, minsan malingawan kang ina ang sa iyang aki, sa iyang sinapupunan, di ko siya malilingawan. In other words, in other circumstances which are not normal at all times, igwang nagkukulang na ina. There are imperfect mothers. May mga limitasyon, may mga kaluyan. Susog sa indang panahon, susog sa indang naisihan, susog sa indang inadalan, susog sa indang eksperyensya, susog sa indang kamugtakan. They are built because of what had happened. Ang pagkaina ninda naging dependiente
sa mga eksperyensya. Kaya igong mga ina na day man kinadalan, mga ina na day man ki mga formasyon, mga ina na mga pobre, mga ina na mga ignorante sa bihon tapa, mga ina na day nakakasabot kung paano maging ina, mga ina na day aram kung papanuhon ang pag-ataman kan sa aki. But deep inside them, even with all these incapacities and weaknesses, they still love their children. They may not know how to express that. They may not know how to be a mother, but deep inside, that motherhood is alive. Daita paghusgaran ang mga ina. Daita pagkusaran. Daita pagpakarauton. Daita pagkulgan. Responsibilidad kan mga aki. Siring sa itinoon, kan sa tuyang kagagurangnan ki Juan, aki, uyaan sa imong ina. In other words, take care of her. Be a son to her. Iyon kita. Be a son, be a daughter. Be children of a mother. Masupog sa mga aki na ibabasol ninda ang kakulangan sa indang ina. Kung tunay man na may kaulangan sa imong ina, kung tunay man na may kasalan sa imong ina, nata, day ka tatao magpatawad, nata, day ka tatao magsabot, nata, day ka tatao magbalos, kan pagtao sa imunin buhay, minsan ipinaataman ka, minsan bako siya mismo ang nag-ataman sa imo, sisay ang nagtao sa imunin laman, nin dugo, nin tulang, nin isip, nin puso, sisay nagtao sa imunin pagkatawo. Taigwang ina na bako man biological, pero so ibang aki na ataman sa naman ngani, pero minidbid ninda so pag-iging ina kanag-ataman sa inda, kadaiman ninda namidbid so ina ninda. Maugmaon sinda kung namidbid ninda so ina ninda, kung sa katapos-tapos ikan buhay namidbid ninda man gilaray so biological mother ninda, dakulang kaugmahan iyan sa sinda. Although, igwang nagmumundo, kunata ta pinaataman, kunata gunyang gusto na naaraman, na bako pala na ko ang tunay na aki. Still, despite of that, we do not blame those children. They have feelings, they have emotion, but we are telling you children, if you are in this case, pray that you may be healed. Forgive your mother. Forgive. Bakuyan kasalan kan sa imong ina. Tiba day ta aram sa sirkumstansya, kunata ipinaataman ka. Day ta aram sa sirkumstansya, kunata nagdulag siya sa sayang responsibilidad. Day ta aram. Inasmuch as God is telling us, or telling the people during His time, Father, forgive them for they do not know what they are doing. And so we say, Jesus is telling us, forgive your mothers. To those imperfect mothers, forgive them for they do not know what they're doing. Iyusa na yan kakayahan kan sa indong ina. Iyusa na yan siya. Abot sa na siya dyan. Do not demand beyond their capacities. In fact, it is not justice to demand beyond the capacity of a person. Bottom line is, forgive. Love, be compassionate, serve, honor your mother. Ipangadita ang relasyon kan mag-irina. Ang relasyon kan sarong ina sa sayang aki, ang aki sa sayang ina. Nasa tao kang kadipisilan kang pagpadakula nin mga aki. Sa tao kan panahon na ini, nadakulon ang problema, naapektado ang relasyon sa laog kan pamilya, ipangadji ta na magkaigwanin kaugmahan, magkaigwanin relasyon, din marahay na relasyon sa mga magurang asin sa mga aki. Ipamibitan mga kakulangan kan mga aki asin kan mga magurang. Na sa tabang kang grasya nin mahal na Diyos, mamidbid ninda, maaraman ninda, na ang liyavi digdi, ang solusyon digdi, dahil iba kundi pagkamon. Sa tabang kan mga pamibi ni Santa Maria,
lugod bendisyonan ng gabos na inya, asin bendisyonan ng gabos ng mga aki, na makanod kandalan ni Kristo, pagkamot asin pagpatawad. Eli, Eli, lema sabachthani. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Iyo inian ikaapat sa mga huring tataramon kan satuyang kagurangnan na si Hesu Kristo. Sabi ni Hading David, I have never seen the righteous forsaken. Pag tinaramto po mga tugang na forsaken, sa lumang tipan ang buot sabihon kaan. Garibaga, dainang pakilabot sa iyaan gabos. Ninhuli ta ika forsaken, yaon sa imo, or yaon sa satuya kaiyan, an bilog na kamunduan, ninhuli ta, an mga tawong namumuot sa tuya, mayo na nin pakilabot. Hapot, paano kung ang Diyos mismo ang mayo nin pakilabot sa satuya? Kung nakakamati kita nin kadipisilan huli tadai kita, nahihiling na-appreciate, namamatik na we are forsaken. But how much more kung ang Diyos na ang magbaya sa satuya? Sinasabing,
mas mainit pa iyan or mas masakit pa iyan sa impyerno. Nahiling ta si Kristo bilang sarong tao na nagsasakit sa sayang pagtaram na Diyos ko, daw ta pinabayaan mo ako. Dahil siya nagreklamo ninhuli ta pinabayaan siya kan ama. Kundi yaon an sa iyang pagmati, kan kagabatan, kan kasalanta. Kung kaya nag-aagrangay ang Diyos, ang satuyang kagurangnan na si Hesus Kristo, nagaribaga ang pagmati niya, pinabayaan siya kan ama. Alagad bako siyang siblag sa ama. An kagabatan na ito liwat, an kagabatan kan kasalan kan tao. Mga tugang, kung sa tuya pong magigirumduman na antes kaining tinaram ni Kristo, pati ang natura nakisumaro sa iya, nagdiklom, ka nagtaram siya, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Bagay na, dahi ta nahihilingon yan. Pag may nagadan, kung mainit man giraray iyan. Dahi man nakikisumaro ang nature sa kagadanan na nangyayari sa tao. Alagad sa nangyari kay Kristo, nakisumaro pati ang langit. Nagdiklom, mga tugang. Buot sabihon, ang gabos nakisumaro, namati ang pagmati na yaon kay Kristo. Kaya mga tugang, saro po sa dapat niya tong ginigirumdum ngo niyan, asin dapat niya tong ipagpasalamat. Naan inagrangay kan kagurangnan, sarong dakulaon na halimbawa sa satuya. Ninhulita, sa kadakul na beses ang satuyang inagrangay, mga personal desires, na daing nangyayari sa satuya, nag-agrangay ka, natadaing nangyari ini, nagpamibi ako ka ini, maray man akong tawo. Nataday ako nakapasar, nag-adal man ako. Nataba ko marayan sa kuyang aki. Tinukduan ko man siya nin maray. Arog ka ng mga inagrangay ta. Alagad, magayuno na halimbawa ang inagrangay ni Kristo. Ang inagrangay ni Kristo, may kaibang hararom na pagtubod. Diyos ko. Minsan ang inagrangay ta, igwa na kaibahan, kawaranin pagtubod. Kawaranin paglaom sa mahal na Diyos. Kaya dapat po ini ang satuyang mahiling. Ang halimbawa kan satuyang kagurangnan. Dahil siya inabando na. Namati niya ang gabat, alagad nagpadagos sa siya sa iyang ginigibo. Ang sabi po, in some strange, mysterious way, his human nature seems separated from the Father, yet not separated. Otherwise, how could he cry, my God, my God? But just as the sun's light and heat can be withdrawn from us by the intervening clouds, though the suns remain in the sky, so there was a kind of withdrawal of his Father's face in the terrible moment in which he takes upon himself the sins of the world. Namati na niya na gariwara ang ama. Namati niya na garimayong liwanag. Ninhulita ang liwanag natataklubanin alapaap. Ninhulita ang liwanag natataklubanin mga kagabatan kan mga kasaalan nin tawo. Alagad, bako ini sign na mayo na siya nin pagtubod sa Diyos. Kaya sa momento pong inilugod, mas mahiling ta na pwede man palang kitang mag-agrangay sa Diyos sa marahay na paagi. Asin ipinahiling ini sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan na si Hesus Kristo. Inagrangay na may hararom na pagmidbid sa Diyos. Asin, aram niya to, na sa satuyang mga inagrangay, na sa satuyang mga kagabatan,
daiman kita pinapabayaan kan Diyos. Aram niya tong yaon siya. Kaibahan niya to. This pain and desolation He suffered for each of us, that we might know what a terrible thing it is for human nature to be without God, to be deprived of divine remedy and consolation. It was the supreme act of atonement for those who abandon God and those who doubt the presence of God. Day mahuna-hunang pagsakit kun mayo ang Diyos. Kaya pag tinaramtabagang yaon sa impyerno, yan sa mga kalag na putol na ang relasyon sa Diyos. Dai na ni minsan hinihiling kan Diyos. Kaya kung baga, mas matitios tapa ang init kan kalayo kaysa maputol ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos. Kaya ang panahon po bagang ini, tinatawang kita ning panahon na magkumpisal. Tangani na, minsan nagkaigwa ning lamat ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos. Maibalik giraray ang relasyon na ini, ang marahay na relasyon na ini, sa paagi kang grasya kan mahal na Diyos. Tanganing minsan nasiblag kita sa Diyos, mapara ini. Asin mapapara ini, kung marani kita sa iya, maagrangay kita, nin sa tuyang bilog na puso sa iya. Kaya ano ang tinutukdo kay ni sa tuya po mga tugang? Dai kita mawaranin paglaom. Ninhulita, bako ka barato, bako ka cheap. Cheap ngaya ang tawong ini barak. Gari baga pigbababa at ang dignidad. Natatabako ka barato. Natatabako ka barato. Ninhulita, ang Diyos, ang dugo kan Diyos ang nagtubos sa lambang saro sa satuya. Mas mahal pa kaysa anuman na bagay digdi sa kinaban na dain niya to manunumpungan. Kaya bako ka, baratong tao. Ninhulita, bako ka, baratong tao. Aram kan Diyos ang kaipuhan mo. Kung aram kan Diyos ang kaipuhan mo, asin nagtaram ka, aram niya kung anong grasya ang kaipuhan mo sa momentong iyan. Aram niya ang ikakatao niya sa saimo sa momentong iyan. Kaya minsan mga tugang, dai kita dai ta mahiling ang pangadji ta nagariba na baga nagkakaigwaning katupadan. Sige sana. Dai baling padiit-diit bastang nag-a-advance kita sa buhay spiritual niya to. Di baling pagtuya-tuyaon kita kang iba, bastang nag-a-advance kita sa buhay spiritual niya to. Di baling maluya kita, bastang nagrararom ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos. Kaya makaugmahon paghilingon na, dakul sa satuya nagbibisita, digdi, sana bako langon niya na season na ini. Na ang Diyos mismo ang pag-agrangayan ta minsan pag nagkakaproblema kita, madumang kita kimadi, kipadi, sa barkada, amigo-amiga, tanganing itaram niya to, ang namamatean niya to. Pero pira sa satuya, ang nagdadalagan sa simbahan, mapangaji, mahagad sa inspirasyon kan mahal na Diyos, tanganing tawan ako ning kaliwanaganing isip sa mga bagay na dapat kong gibuhon sa momentong ini. Pira po sa satuya. Minsan po ako, na arugman kaan ang sa kuyang ginigibo, na mas pinipili kong magrani sa amigo ko, mag-istorya sa iya. Alagad, napapansin ko, sa katapos-tapusi, mayo man ki, maray na solusyon sa laging problema ko. Alagad, namati ko man na magrani sa mahal na Diyos. Asin sa simpleng pakihuron sa iya, sa simpleng pag-agrangay sa iya, nakakamati ako sa iyang grasya na inian sa iyang dala na muya, ini ang dala na muya niyang palakawan sa sakuya. Natatawaning kaliwanagan ang sasakuyang isip. Kaya lugod po mga tugang, dahil kita mawaran nin paglaom. Ako po, 11 po kaming magturugang, ako ikaduwa. Ang sakuyang matuang tugang, nag-agom nin hoben pa atab pa. Asin, ini-expect kang magurang kuning hulita, ako ang enot na nakatapos, ako ang
Dawa, pero paano makatabang sa sainda? Asin, sabi ko sa ina ako, malaog akong seminaryo. Ano ang reaksyon kang ina ako? Nagmurusdot ang ina ko. Sabi niya, lalong nagmurusdot ang ina ako kang pinahiling ko, hudi subayadan. Sabi kang ina ako, kung dai kang pambayad dyan, dai ka sana maglaog dyan. Dahil man ako nagsimbag sa ina ako, tapadaba ako ang ina ako. Pero nagtutubod ako na may Diyos ako na mas makwarta kaysa sa magurang ko o sa pamilya ko. Kaya naglaog akong seminaryo. Dahil man ako daradarang dakulaon na kwarta, ang daradara ko inagrangay sa kagurangnan pagtubod na makakatapos ako sa seminaryo. Mala nga ni, 10 taon na, patapos na sa Mayo. Iyon ang pigpapasalamat ko sa Diyos. Kaya dai ako nawawaranin paglaom, ninhulit ang probidensya kan mahal na Diyos, naghihiro. Kaya tabi, ang hagad ko sa indo, dai magluya-luya tabi iyo. Ninghulita, aram kan Diyos ang itatao sa tamang panahon sa satuya. Aram kan Diyos ang inagrangay kan satuyang puso. Minsan nagahalat lang siya. Kaya ipamibi po niya to, nalugod, ang maging inagrangay kan puso ta, siring sa inagrangay ni Kristo sa krus. Inagrangay na may hararom na pagmidbid sa Diyos, inagrangay na may hararom na pagtubod. Asin, ninhuli kay ni aram niya to, na kita tatabangan kan mahal na Diyos.
magpuon kang Monday hanggang ngunyan, nag-average po kita ki 38 to 40 degrees centigrade na namamatean ta ang init. Kaya kang pagpasiring ta po digdisi, say lamang po sa indo ang may balo na dulce, pakitaas kang kamot, or kaya balo na chocolate, o kaya biskwit, igwa po. Sisay man po ang may balo na tubig, o mas dakul pala ang may balo na tubig. Tanata daw ta nagbalong kita ki tubig, mas dakul sa tuya ang may balo na tubig. Dahil kaipuhan ta mainit, takong nangamati kita ki pagkapaha, we need to drink. That's why we bring our water. Our water is very important. Ini po na 5 tataramon, napapaha ako. Iyo po ang pinakahalipot na tataramon sa 7 huring tataramon na winalat sa tuya. Pero importante asin may hararom na meaning para sa gabos. Sa satuyang body structure, igwa po ki 70%, 65 to 70% na tubig sa loob kang hawak ta. 35 to % or 35% itong mga laman loob, puso, atay, etc. Sa madaling sabi, mas dakol ang tubig na yaon sa hawak ta, sa lawas ta. Kaya importantehon ng God na kita igwa pirmi kaya na tubig, ta kung kita pigdadaplos, kung kita nagasuka, naga-urinate and everything, nababawasan ang porsyento kan tubig na yaon sa to, kaya nagkakausa kipagkapaha. Lalo na gayod, kung nagigibo kita ki mas strenuous activities na napapagal kita, nababalad kita, kaipuhanon ng God ang tubig dahil kita napapaha. Siring man, kang kamugtakan ni Jesucristo, duman ka nakapako siya sa krus, ang sabi niya, I thirst, nauuhaw ako, napapaha ako. Imagine, si Jesucristo nagpaasan kang krus, under the scorching sun, magabat, naglakaw ning halawig, tigahampak siya, kinuronahan kitunok, asin ipinako sa krus. Naturalmente, mamamatean niya ang pagkapaha. Minsan, mahapot kita, Diyos siya, aki kan Diyos, nata ta napapaha. Ini sarong manifestation na ipinapahiling sa tuya ni Jesucristo na siya human being. Gusto niyang ipahiling, ipamati sa tuya na siya sarong tao, kaya capable na mapaha. Capable na maghagad ni sarong bagay na pwedeng mag-quench kan sa iyang pagkapaha. Duman sa krus, sinabi niya, napapaha siya. Alagad ang itinao sa iya, kung marurumduman ta, maalsom na suka. Supposedly, kung kitayaon duman, siguro, bako man suka ang itatauta, siguro tatawanan ta siya kitubig. Kaya lang, wala kitang opportunity to do that there. Kaya ini na panlimang tataramon, napapaha ako, may dual meaning. First, pigpapaaram niya na siya bilang tao, capable siyang mapaha. At pinapahiling niya din sa tuya, pipadangog sa tuya, na kung siya napapaha, ano ang pwede tang gibuhon sa iya. Kung siguro yaong kita duman, baka nadangog ta, ang tataramon niyang napapaha ako, siguro baka natawanan ta siya kitubig, o kung ano man na mas marhay na makakahali kan sa iyang paha. Kang yaon siya duman sa krus, nagtaram din siya kaiyan napapaha ako. Pero ang sarong sigurong gusto niyang ipaabot, na time na para sa iyang ama, natapos na sa iyang misyon, kaya napapaha na siya kang
Susunod, nagigibuhon kan mahal na ama para sa iya. Kaya as we gather here today, we hear Jesus' deep agonizing cry, which continues to reverberate in the innermost recesses of our hearts. I thirst. Being in dire thirst is great human suffering. Namamatian ta iyan kung kita napapaha. It is a reality that we can last for longer days being hungry than being thirsty. Mala nga ni baga pag minsan pigataram iyan kan mga tao na mas maray pang magutom siya kaysa sa mapaha siya. Kasi masaloy na makasustain siya alive kung siya nagiinom kung dai siya paha kaysa kung siya gutom. This shows that Jesus, though fully divine, is also fully human. He is capable of feeling thirsty after carrying the cross under the scourge of the sun, beaten, humiliated, and crucified. Ang pangduwa na gusto kong idugtong, inima na nangyari sa iya sa pagdaram niyang napapaha ako is a fulfillment of prophecy. Kautuban kang propesiya. Jesus, who is the water of life, who offered the Samaritan woman the water welling up to eternal life, now dies of thirst. But he never complained about his physical condition throughout his suffering. Day lamang siya nag-complain na siya napagal, na siya nagsasakit, tinios niya gabos iyan. And yet, in the last moments of his earthly life, he cried, I thirst, napapaha ako. After this, Jesus is aware that everything was now finished so that the scripture might be fulfilled. On the other hand, kung igwang physical suffering or physical thirst, igwa man po ke spiritual thirst. Si Jesus' agonizing cries of his thirst is one final plea in the cross. Reminder po iyan sa tuya gabos na ma-recognize ta ang gabos na ginibo niyang pagsakit, sakripisyo para sa tuya gabos. Na sana ma-recognize ta, ma-appreciate ta ang mga tao, ang misyon na sa iyang ginampanan digdi sa mundo. Gusto niya ma-accepta ang reality na kaipuhanon ta kiparatubos. Gusto niya na ma-accept, ma-recognize ta na kita gabos napapaha. Napapaha bako lang sa material na bagay, napapaha bako lang sa physical na bagay, napapaha kundi sa masararom na mga bagay. For example, napapaha kita kipagkamuot kan sa tuyang pamilya, mga amiga, mga amigo. Napapaha kita na ma-recognize ang sa tuya sigurong mga ginibuhan, or napapaha man kita na siguro mamidbidan man kita kan mga tao. Napapaha kita at gusto din ni Jesucristo na ipaabot sa tuya na i-recognize na napapaha kita sa sarong pagkamuot, divine love. And ang spiritual thirst, Jesus' thirst for love. He thirsts to give us the living water of His love, but also to receive our love for Him. So si Kristo man, napapaha man, kang weltang pagkamuot na dapat ang itao sa iya.
So again, napapaha ako. Duwang bagay, physical thirst and spiritual thirst. Narumduman ko kang mga aki-aki pa. May nadangog ako duman sa sakuyang pinsan na babae. Sabi niya daa pag-abot kan sa iyang boyfriend sa harong, "Oh Mike, coffee, tea, milk, or me?" Kam panahon na dai pa ako matured sa pagtubod, syempre dagit ako sa iya. Ano man iyan, Norella? Nata may kasabay na me para ma-offer ka na sana kung coffee, milk, or tea. Pati sa diri mo gusto mong i-offer. Joke as it is, joke as it was. For them, it was joke. For me then, bako siya joke. Pero ngunyan, kang nabasa ko at nasabihan akong magtaong reflection about kang napapaha ako, gari ining joke na ini, bako man talaga joke. May hararom na meaning. Kapag nag-offer ka palan kang coffee, kang tea, kang milk, tubig, tama, makaka-quench ng thirst, physical thirst. Pero may kadugtong na me, ang gustong sabihon, ino-offer taang sa dirita, sa pagkapaha, spiritually probably, kang mga tao. Pero, anong klaseng offering, anong klaseng source of quenching the thirst ang pwede tang itao? So now, pwede palang magtao, mag-offer something to quench the physical thirst, at ang satuyang buhay, serbisyo, pagkamuot, paglaom, pagtubod, pwede taman i-share sa mga napapaha na mga tugang ta. Kaya, there is a call to serve. It is an appeal that while we acknowledge our thirstiness, we also need to perceive those who are thirsty around us. Totoo, kitagabos, nakakamati kipagkapaha, physically and spiritually. And more than many times, nakakahanap man kita kisolusyon kung paano mawara ang pagkapaha. May mga tao, may mga bagay na tigagamit ang mahal na Diyos para masimbagan ang satuyang pagkapaha. But more than that, dapat nagdadangog man kita, sisay ang ibang napapaha. Tatibaad, igwaman kita ki pwedeng i-offer para mahali man ang sa indang pagkapaha. We take every opportunity to offer and satiate Jesus' thirst by giving our brothers and sisters something to drink. Because every time we offer to quench the thirst of others, we, in a way, quenching the thirst of Jesus. Totoo kan mga panahon na si Kristo ipinako wara kita duman, kaya daiman kita nakatao lamang kianuman na bagay na pwedeng makahalikan sa iyang paha. Pero kung ngunya na panahon, kita man makatabang, makatuwang, makataumas ki ano para mahali ang pagkapaha kan sa tuyang kapwa. In a way, hinahali na din, nagtatabang kita na mahali ang pagkapaha ni Jesus Christ. It is said, I was hungry and you gave me food. I was thirsty and you gave me drink. A stranger and you welcomed me. Naked and you clothed me. Ill and you cared for me. In prison and you visited me. Whatever you did for one of these least brothers of mine, you did for me. Kaya po, kung kita man nakakamati, kan mga tataramon, napapaha ako sa mga tugang ta, and kita nakagibo kimaski anong diit na bagay para mabawasan ang pagkapaha niya. Sigurado ako na kita man nakakatabang
mahali ang pagkapaha kan sa tuyang mahal na Hesus Kristo. And so with that, we have a reflection on our own thirst. I thirst, napapaha ako, also reminds us of our own spiritual thirst. Our longing for something more, something that only God can satisfy. Sa mga bagay na napapaha kita, na dahil sa tuya maitaukan sa tuyang mga tugang, kan sa tuyang pamilya, wala kitang ibang dapat dumanon asin hagadan, kundi ang sa tuyang mahal na Diyos. Ang importante lang, magtubod kita. Let's have faith, we pray, we believe, and we claim that our thirst will be quenched. Every human being, even the most religious person, is spiritually thirsty. And it is only Jesus who can give us the source of satisfaction to quench our thirst, for He is the source of the living water of life. And lastly, siguro this is also posing a challenge to all of us, ining panglimang tataramon. I thirst is a powerful reminder of Jesus' love, His humanity, and His desire for us to come to Him. It challenges us to reflect on our own needs, kung ano ang mga bagay na napapaha kita dapat aramon ta, and longings to seek satisfaction in love and sacrifice. Lastly, if Jesus is the source of the living water of life, kita man, pwede man kita maging source kaning mga bagay to quench the thirst kan sa tuyang mga tugang. But the question is, are we ready to extend and give help and ready to listen to the plea, napapaha ako? Are we ready? What can we offer them? Our hearts full of love, or our hearts filled with sour vinegar? We remember that we are loved for love. We are graced for grace. We are gifted to give gifts. And so therefore, dakul kitang pwedeng itao sa mga tawong madadangog ta na napapaha sinda. So once again, ano? Coffee, tea, milk, or me? Kamu po ang masimba.
Mesías dijo, el Mesías dijo, el Mesías dijo, consumado está. Consumado está. Consumado está. Consumado está. Natapos na. Salamat, Lord. Natapos din. Iyo din po iniiso sa kuyang eksaktong tataramon, matapos ang almost 12 hours na grabing kulog kang pangaki kang sa kuyang matoa. Sisay digdi ang mga ina. Siguro mga ina sana ang makakarelate sa kuya kang grabing kulog, tormenting, anguish, painful moment kan sarong ina na nangangaki. A bit of history po kan sa kuyang buhay. Nagdakula po ako sa pamilya na sabi ninda laking simbahan. Aki pa po kami talaga, balik-balik kami sa simbahan, nagsisimba, pag-abot sa rosaryo, pag-abot sa harong, nagro-rosaryo, prayerful family. Alagad, pamilyaman ini na nailing ko bilang matoa, apat po kaming magturugang, na pirming nag-iiwalan sa kuyang mga magurang. Pag-iwal na ba ko sa nagtaraman, minsan naaabot sa fisikalan, grabing iwal. Nasabi ko, pirmi kami na sa simbahan, pero gari sa simbahan man sana ang Diyos. Wala man digdi sa arong, day ko na mamatean na may Diyos digdi sa harong na ini. Kaya sabi ko, day ako maagom. Ang plano ko ka ito, day ako malaog sa pagpamilya. Tabo kong arog kaining pamilya ang lalaogan ko. Alagad salamat po sa dalan, ako po parte kang Neo-Catechumenal Way, na natabangan ako na mag-discern kung ano man agad ang kabutan kang kagurangnan sa sakuya. Ano ang bukasyon, ano ang pangapudan sa sakuya? May tulo po akong tiga-consider na vocation ka ito. And eventually, duman ko nahiling na ang pangapudan kang kagurangnan sa sakuya maglaog sa pag-agom into married life. Siguro maapot ka mo, paano mo man nasabi na iyan ang kabutan kang Diyos sa imo? Paano igwa po akong tulo na tiga-consider na vocation? Inot, gusto ko maging single, tanganing solo ko ang buhay ko. Ang plano ko ka ito, gusto ko mag-travel, maski sayin ako magduman sa ibang bansa, may sadiri akong arong, may sadiri akong kwarta, warang kulog kipayo kang agom, warang kulog kipayo kang mga aki, pamilya. So free ako. Alagad, duman ko man po nahiling na sa pag-discern po palan, kaipuhan na mahiling ang totoong intensyon, kung ano ang sakuyang nasa puso. And salamat sa tataramon kang kagurangnan and sa paggiya kang simbahan na nahiling ko na ang purpose ko palan ka ito is for myself. Selfish intention, which is, bako man iyan ang pangapudan kang kagurangnan. Ta ang pangapudan kang kagurangnan, arog ka iyan, ihiras ang buhay, magpakadan para sa kapwa. Salamat sa kagurangnan, taday ako nakaduman sa bukasyon na ito. Panduwang bukasyon, pinag-iisip ko man, mamadre ako. O siguro single blessedness ako. Sa dalan po kaya sa Neo-Catechumenal Way, igwa man ay pinag-aapod na itinerant, so solo ang buhay mo. There was a time na masasabi kong turning point man kan sa kuyang buhay, World Youth Day sa Spain. So sabi ko, grabing ugup-ugup ko na makaiba duman. As in, all fundraising, may trabaho man ako pero di pa man, nagapuon pa sana po ako. Talagang super effort. Tapos sabi ko, pag nag-vocation call, digdi sa World Youth Day, matindog ako. Gusto ko maging madre. Gusto ko maging bride ni Jesus. Sa mga araw kayo ng mga ideal na mga dreams baga. Gusto ko si Lord ang groom ko. Ko arog kang human na groom o agom na lalaking tawo papakulugon sa nakaya ng payo ko. So there it is. Alagad may nangyari po sa Spain na pinahiling na naman kang kagurangnan kung ano man anggad ang nasa puso ko. Aram nindo po makasupog. Pero nawara ako sa Spain. Nabayaan ako kang service me. So literally, Pinoy na nawara in the midst of Spain. Alagad, in that moment, kang naglalakaw ako, I was lost,
Pinahiling kang kagurangnan, is it really true? Na malaog ka sa pagmadre, namumutan mo ako? Right then, na-realize ko, no. It was an escape. I want to escape from my reality, from my history, na araw kaini ang pamilya ko. Tiay ko uyon, ang sa kuyang mga magurang, ang sa kuyang pamilya. So thank God for that discernment. So to make it short po, naglaog ako sa pag-agom. Saro din sa pain ko sa pag-agom, abo ko kang pain kang pangaki. Tanahiling ko ang anguish kang ina ko, kang nagbabado siya kang bunso mi. That was the time na aware na ako kang nagbabados na siya. As in, nagdadayuyoy talaga siya sa kulog. Taigwa po siya mga varicose veins. Darakulaw ng varicose vein. As in, nahiling ko talaga. And nag-aggravate ito na permising na nag-iiwal kang sa kuyang ama. So, sabi ko, grabe talaga ini. Dahil talaga ako maagom. Yet, so that is one reason. That is why po, kanaglaog na ako, o yan na, 9 months of pregnancy, that was really, pirmi ako uncomfortable to the point po na nagkaigwang complications. So, pagbados ko, salamat na sana sa Diyos na di man ako na bedridden. So, yeah, nagtaraas ang, so dati normal man ako, pero nagtaraas ang BP ko, nag-high blood ako, induced by pregnancy. Pero ang nakasustener po sa kuya, padagos ng pagpangadji, dahil lang sa paglaog sa marriage, nailing ko po duman na nakipag-covenant ako, o ang kagurang na nakipag-covenant ako sa sakuyang agom, not only with my husband, but also with God. Lord, takot ako, aramo baga. But you call me to this vocation, to this married life, help me. And true indeed, in that 9 months, na-survive. Yet, here it is, the time of giving birth. Alas 5, medyo nagkukulog na. Mapa-hospital daw kita, mapa-check up. Check up man sana, alagad, uuras mo na ngaya. Sabi ko, iyo na ini. Gari araw kay Jesu Kristo na, uni na sukalis, malaog na talaga ako digdi. So to make it short, mapa-check up man sana, yet, ito na palang sual daw. Grabing pain, warang katulad na pain, tormenting pain na di ko aram kung sain, na ahali na pain na ito, na siguro mga ina sa nadigdi ang makaka-relate ka ining pain na ini. Alagad salamat sa Diyos, and what makes it more painful is not only the physical pain, but also the emotional and spiritual pain. Why emotional pain? Grabing kulog po talaga na nag-shorten na bagang inangos mo. Aram na ito mga ina. So, dahil ko na aram kung maangos pa baga. Sabi ko, yun na ba ini ang oras ko? Magagada na ba ako? Yet, gusto ko, Lord. Sabi ko, Lord, gusto ko mailing ang aki ko. Gusto ko magkaigwang pamilya. Yet why? This so much pain. And third pain, spiritual pain. Because during that time of anguish, nagmuto-muto ako sa kagurang nanta kasi sabi ko, Lord, madayaon ka? Sabi mo, iibahan mo ako digdi. Yet why do I go through grabing pain ini? Binayaan mo ako. Yet in that, pag-arog po palang kaya na sitwasyon, yaon man ang tentasyon kang demonyo. O nagtataraman sa ko ang demonyo, sabi na baya na daig ka, magsulo ka na sa nata, magrabas-rabas ka na sa, o ili nga iyan, hain ang Diyos mo sa momentong iyan. Yet in the midst of that, nailing ko po na ang pagtiwala sa kagurangnan is a choice. In the midst of that pain, I choose to trust God. Ang sunod na tataramon, Father, into your hand, I commend my spirit. Iyuman po yan, ulit-ulit ko. Nagpapara-practice ako ka ito, mag-breathing exercise, tanganing maray ang pag-aki, pero nagkawarara po ito. Grabe, to the point na nahiling ko duman, na mga ina duman, gari kalmado lang, pero ako talaga nagdadayuyoy na sa kulog. Arog ako kaiyan, kababa ang tolerance ko sa pain. And marindi po talaga ako sa mga arog kaiyan. Yet from that, nahiling ko din ito na sa momento na ito, kaya sabi nga ni Bogan, tama po, during that time, ko na-realize, tama man ang gadso tiga sabi kang mga gurang, na pag ang babae nangangaki, ang sarong bitis nasa hukay, tadayin mo sigurado kung mabubuhay ka o magagadan ka. Plus sabi ninda, tama man ang gadya ko, so sabi ninda na makakabayad ka sana sa magurang mo, siguro sa ina mo, pag ika naman nangaki. Yet in the midst, tama din pala sutig sa sabi ninda, na pag nadangog kang ina, ang ibi kan sa iyang aki, ay, gari nawawara, gabos na kulog. Kaya naglaog po ako duman mga 5, iniling ko, ano daw ako kaaloy nag-suffer duman. Binalikan ko sa birth certificate kang aki ko kaninang aga, alas 7. So just imagine, iyan, all throughout that time, I was in agony, in anguish and pain.
Yet, nahiling ko din duman, tama ito, kang nadawang ko sa aki ko, na, biglang nawara ang pain. And nasabi ko na, Lord, salamat, natapos din. Pero di pala ito katapusan. Taigwa pa po ki complications, nagkaigwa akong eclampsia, pregnancy-induced hypertension. Na-remember ko ang last na BP ko garinas na nag-190. Arog ka yan sa situation ko. So dakulon pa may nangyari pang complications na siguro inabot pa kaming 3 to 5 days sa ospital. Yet, in the midst of that, nahiling ko na ito palan, paagi kang kagurangnan, dahilan ta namumutan niya ako. Siguro maisip ka mo, why? Ano yun yung klaseng Diyos na ini? Sadista ba ini? Napapagihon ako sa pain? No. Igwaning tulong realizations, inahiling ko na paagi ito kang kagurangnan na pagbulong sa sakuya, first. It was God's way of purifying and healing me. Sabi ko baga sa Indo, day ko uyon ang pamilya ko, lalo na ang sakuyang ina. Very strict talaga siya. Kang kaito siya pa ang manner of discipline sa muya ka ito, arog kang kaitong panahon na tigbabadulan talaga. Just one instance, aram nindo po samod, wooden na part kang samod, nagpuruspos ito kakabadol sa kuya. Arog kami kaiyan. Tigparahusgaran ko ang sakuyang ina, sakuyang pamilya, yet di ko nahiling, that is their way. Sabi nga ni Father kanina, may mga limitasyon. Iyuman ito ang paagi ninda na pagkamot sa sakuya. And sumuto-muto ko na ining-ina na ini, di ako namumutan. No. In the midst of that pain, duman ko nahiling, sabi ko, arog palan ka ini, ang pigaagihan kang ina, na grabing kulog, inagihan ni mama para mapaluwas kaming apat. Yet how ungrateful I am. How ungrateful na nagrebelde ako sa iya, daday ako na kontento kang pagkamuot niya. Duman ko nahiling, bako man palang pamilya ko ang may diferensya, ako ang may diferensya. Ta nagpaparaanap ako kay klaseng family, iba ang standard ko sa actual family. E duman ko nahiling na sa momentong ito, sulugad, sudagit sa ina, sa magurang, sabi kang kagurangnan, natapos na ang chapter na iyan. Ito ang paagi kang kagurangnan, pag-purify, pagbulong sa kuya, tanganing maglaog ako sa pamilya na maging ina, siguro kung may kulog kibuot yaon pa ang anger, talagang papasa ko siya on how I treat my husband and how I treat my children. Pangduwa ka ito ang nangyari. Diba sabi ko, nagmuto-muto ako, Lord, hain ka man, tabinayaan mo ako. Yet going back, how did I survive the 12 hours of pain? Well, it's not because of my effort. Because I know how weak I am. Minsan nga, kagat pa sa nakita nga, nagkarinirindi na ako baga. How did I survive that? Not because of me. Kaya sumuto-muto ko na, Lord, sabi mo, wara ka, daiman palan. Dahilan ta ang kagurangnan, inibahan ako duman. And ano ang natapos duman? Ano ang natapos duman sa momentong ito, na sabi ning kagurangnan sa kuya, the fear of giving birth. Malangan ipot, so inot ko, nasunundan kipanduwa, kipangtulo, and sabi kang mga ubi ko, tapanduwa ko po, naglakaw pa talaga ako sa BRT po ako nag-aki. Tapos, igaman po palan ki science of pain, ayan, pwede man palan ma-manage ang labor pain. So pag abot duman, sabi kang ubi ko, ano na ngaya, maluwas na ba ngaya ang aki, una naglakaw ka pa. So, ibang klase ka ngaya, yet it was because of that. The first experience, the wisdom of pain. And the same is true po sa pangtulo. Sabi kang mga nurse, sa mga nag-araki ngayon digdi, natatag CS po palan ako, cesarean. Dahil, so inot ko po pa kaya na dain na talaga siya nagluluwas, cesarean na po ako after 12 hours of pain. So ito sa pantulo, ang third realization na tinapos kang kagurangnan, itong fear of pain, because as ina po palan, a motherhood requires for you to donate yourself, to go out of yourself, arog man kay Jesucristo, na handa na magpakagadan. And pangtulo, there is a process. Going that, duman po sa sakuyang eksperyensya, di kita makakaabot sa katapusan without going through a process. And by that, natapos din ang proseso. The chapter, nagibuhon ako na maging makusog na ina, na intended niya, na designed his will sa kuya na maging ina. Nasabi po baga, ang kagurangnan, pag may tinatao sa tuya na may pinapagibo sa tuya, nakapackage ang grasya.
Kaya tigataram po, baga sabi ko, siguro totoo ito na ang mga ina talaga, mas mataas talaga ang tolerance of pain kaysa lalaki. Kasi nag-agi sa kulog ng grabing pangaki. And duman ko nahiling may proseso. Trust in God's process and plans. And sa pagkaibahan ang kagurangnan po pala, ang kulog and ang suffering, nagkakaigwa ng deeper meaning. Pwedeng sa ibang ina, it's just a simple labor pain. Pero during that time, nagkaigwa ng mas ararom na meaning and value itong kulog na ito. Kaya sa momento pong ini, every time na nagtatapos, it doesn't end. There is always a new beginning after every ending. Siguro sa mga teenager na inagihan ko man before, the process of the pain of heartbreak, 'di ba? Pag binabayaan ka kan sa imong ilusyon, makulog man talaga baga. Ano? And other kinds of pain. Pag may nagtatapos, pirmi po iyan nagkakaigwa ning bagong kapinunan. Kaya kung ano man po ang mga battles the sufferings that we are going through right now, have faith. Faith and hope. Sabi mawara na ang gabos. De ilang mawara ang hope because that is the last straw. Natadakol ang suicide because there is no hope. Hold on to that hope because siguro arog sa kuya, baka sa indo po iyo man ini ang paagi kang kagurang na kamo bulungon o i-purify. O siguro paagi man ini kang kagurang na inaagihan nindo na maipailing sa tuya, nayaon siya, kaibahan siya. And in the midst of the situation, dumang ko po nahiling, true, we have the power to choose. Sabi nga ni, ano ang indikasyon ang kagurang na namumutan kita? Tinawan niya kita, ning freedom to choose. Pwede man po baga, nagibuho na lang kitang robot, o pag ini ang pinili mo, mapakaraot ang buhay mo, stop, robot, o plano ko, alaga God, that's why naisasabi nata may mga maraot na tao, nata taarog ka ini ang kinaban. Exactly because we are given the power to choose. And why do we choose? Because God loves us. Ano man pong inaagihan kaibahan ang kagurangnan. And hopefully, we choose, kung ano man ang inaagihan to choose to be with God. Duman ko po manahiling na kaipuhan man palan, although gusto kitang tabangan kang kagurangnan, niya iyan magigibo kung abo ta. That's why we have to choose and give our consent, Lord, I want you to be with me. Totoo man ang God, with our effort as humans, may magigibo kita, may ma-achieve kita, but that is nothing to what God can do to us. With ourselves, we can do little, but with God, arog nga kang sa experience ko, God has made a beautiful outcome sa sakuyang inagihan na bako marahay. Ang pain nagkakaigwa ng new meaning, deeper meaning, kung iyan tinatao sa kagurangnan. Sabi ang mga younger generation ngunyan ababa ang tolerance sa pain. Why? And at this moment, gusto ko din ipaabot lalo sa mga younger generation, it's true, it's painful, but with God, you can do everything because God, we have our own plans, paka-graduate, mamasteral, gustong araw ka ini. Yet in the midst of that, God has a better plan. The same way as God has a better plan as opposed sa kuyang personal na plano. Kaya lugod po, habang inaagihan ini, trust the process. Do not lose hope. Because in the end, arog man kay Jesucristo, as in iyo man po ini ang pinapangadji ko man sa lugod, ipagpangadji ta sa lambang saro, na one day we will say, tapos na ang mission ko. Natapos na. Salamat, Lord. Natapos din. Salamat po.
Ama, sa saimong kamot, idinudulot ko an sa kong espiritu. Ang ikapito, asin an ultimong tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Bago siya mautyan, asin ihangos ang huring hinangos digdi sa ibabaw nin daga. Mga tugang, inibahan niya to sa Jesus hanggang sa mga huring momentong ini kan sa iyang buhay. Inibahan niya to sa Jesus hanggang mga tugang sa krus. Nadangog niya to sa mga tataramon na ipinahayag, ang tataramon nin pagpapatawad, ang tataramon nin pagkamuot, siring man ang mga pagtios, siring man nasaksihan niya to mga tugang, kung paano ang kagurangnan binayaan kan sa iyang mga barkada, binayaan kan sa iyang mga namumutan. Ngunyan, uya na kita sa ultimong tataramon, ang huring hinangos kan aki nin Diyos. Si Jesus, mga tugang, nagpahayag, Ama, sa saimong kamot, idinudulot ko ang sakuyang espiritu. Ining mga huring tataramon, mga tugang, bako ini tataramon nin katapusan or pagkadaog. Ining tataramon, mga tugang, pagpapahayag nin paglaom. Pagsuko, mga tugang, iyo po pagsuko, bako sa kagadanan, alagad pagsuko niya sa iyang ama. Ang tataramo na ini, iyo ang pagdulot kan gabos, pabalik sa kamot, kan gabos na nagtao kaini, pagsuko sa iyang namumutan na ama. Bako ini, mga tugang, ang katapusan kang istorya. Bako ini ang pagkadaog kan pagkamuot. Bako ini ang katapusan kan paglaom. Iyo ini ang kapinuknan kan pagkabuhay liwat. Bako ini, mga tugang, ang pagkatupag kan pagtubod. Alagad, mga tugang, itinataw sa satuya ang korona nindayupot na pagiging katiwala. Sa sagradong momentong ini, mga tugang, sa Jesus pinagtutukdoan kita nin sarong magayunon na katotoohan na ipinapahayag sa lambang saro sa satuya. Asin ano po ini? Ang katukdoan na ang paglaom namumundag kung kita po tatao na magpaubaya, ipaubaya ang gabos sa kamot kan mahal na Diyos. Sa giraray po, ang katotoohan na ang paglaom namumundag kung ang lambang saro sa satuya, tatao magpaubaya sa kamot kan Diyos na namumuot. Siring, mga tugang, ngunyan, kay puhan niya to ang paglaom. Ang paglaom sa satuya, urog ng gayo sa mga pangyayaring ini sa satuyang kapalibutan. Kay puhan niya to, mga tugang, ang paglaom sa satong sadiri, ang paglaom bilang sarong familia, miyembro ning sarong familia, asin paglaom bilang simbahan, siring nagayo ang paglaom bilang sarong nasyon. Sa paghurup-hurup na ini, mga tugang, sa huring tataramo ni Kristong kagurangnan, tulong punto ang buot kong ihiras sa saindo.
Enot, ang pagpapaubaya, mga tugang, bako kaluyahan, ini pagtitiwala. Sa Jesus, mga tugang, hinalian kan gabos. Jesus was stripped of everything. Hinali ang dignidad. Nawara ang sa iyang mga disipulos, asin luway-luway nang nawawara ang sa iyang kusog. Dahil ng ibang natatada, mga tugang, na pwede niyang idulot sa Ama, kundi iyo po ang sa iyang Espiritu. Alagad, mga tugang, imbes na kontrolo niya ang bagay na ini, imbes na magtiwala siya sa iyang sadiri, mga tugang, ano ang ginibo ni Kristong kagurangnan? Ipinagkatiwala niya ang natatada sa iya. Asin ini po ang sa iyang Espiritu. Dahil siya, mga tugang, nagsabi na natapos na. Alagad, mga tugang, sinabi ni Jesus, Ama, sa imong mga kamot, ipinagkakatiwala ko ang sakuyang Espiritu. Bako ini, mga tugang, inagrangay nin pagkadai, alagad ini kinurahaw nin pagtubod. Pagpapahayag na maski sa tahaw nin kadikluman, sa tahaw nin pagtios, sa tahaw mga tugang nin dainang ibang maidudulot, an sa iyang pagtitiwala, an sa iyang paglaom, mga tugang, iyo an Ama. Mga tugang, magayuno na ipinapagirumdom sa satuya, kan mga huring tataramo na ini, kan satuyang kagurangnan. Perang beses po kita, mga tugang, minakapot sa satuyang mga anxieties. How many times do we hold on our worries, on our anxieties? How many times we hold on to our need to control for everything? Mga tugang, minahuna kita na ang pagpaubaya, mga tugang, kawaraan. Alagad, si Jesus ipinapahiling sa satuya na ang pagpapaubaya, mga tugang, iyo ang pag-ako nin lugar sa puso, asin pag-ako, mga tugang, sa pagkamuot nin mahal na Diyos. Ang tunay na pagtubod, ang tunay na paglaom, minapoon, mga tugang, kung kita mga makusog. Alagad, mga tugang, mas minakusog ini, pag sinasabi niya to, asin ipinapaubaya niya to ang gabos sa satuyang Ama. Siring na si Jesus nagsabi, ipinagkakatiwala ko sa imo ang sakuyang Espiritu. Mga tugang, sa buhay niya to, kadakol kitang mga kadipisilan na pinag-agihan. Sa satuyang arual daw na pagkabuhay, sa inta po ini, mga tugang, ipinagkakatiwala. Kiisay ta po ipinagkakatiwala ang mga namamatayan niya to sa satuyang arual daw na pagkabuhay. Makamundo dahil minsan pag minaabot na sa punto kan satuyang buhay, mga tugang, ano po ang minalog sa satuyang isip? Hain ang Diyos, hain ang kagurang na nata pinabayaan niya ako. Nataarog kay ni ang nangyayari sa sakuya. Kan ako po na-assign sa BRTTH, kadakol na mga istorya nin kawaran nin paglaom. May sarong ina duman sa paglaog ko, sa sarong ward duman sa pediatric ward.
Paglaog ko po duman mga tugang, naabutan ko so ina nagpapump. Nata daing ventilator, kay puhan ang manual pump. Ano po? Kan paghaputa ko sa ina, nanay, kumusta po? Kumusta anong nangyari? Ano po ang sabi niya? Father, nata ginibo ini sa samuya kan Diyos. Nata ginibo ini sa samuya kan Diyos. Ano ang kasalan mi? Nata ginigibo ini sa sakuya kan Diyos. May sarong ina, siring man. Naglalakaw-lakaw ako duman sa compound kang BRTTH, naglilibot sa mga ward. Sinabat ako kang ina, Father, mahagad ako ning tabang. Father, tabangan mo ako. Grabe, so daplos niya mga tugang. Yata, nanay, naano ka? So aki ko komatos. Aram mo ngaya, Father, day na akong ibang nababanggit pag ako naglalaog sa chapel na iyan. Nata arog kay ni ang ginibo mo sa samuya. Nata suaki ko pa. Nata kadakol na nata. Minsan mga tugang, sa inya to ipinagkakatiwala ang mga kulog, ang mga kadipisilan na sa tuyang namamatean. Makamundo dahil kung maluya ang sa tuyang pagtubod, minsan ang iniisip ta, binayaan kita kang Diyos. Pinabayaan kita kang Diyos, mga tugang. Sometimes, my dear brothers and sisters, when we experience the pain, like Jesus, when we experience the weight of the cross, minsan mga tugang, ano ang sinasabi ta? Natak, puro permi kay puan ako magpasan kan krus. Alagad nalilingawan ta mga tugang sa buhay na ini. Nalilingawan ta ang kagayunan kan satuyang pagtubod na padagos na ipinapagirumdom sa satuya. Do not only focus on the cross. Do not only experience the weight of the cross, but also look at the man hanging on the cross. Look at Jesus hanging on the cross, suffering, dying, asinsiring ipinapagirumdom sa satuya mga tugang ang magayunon nagawi. Offer everything to the Father. Itao mo gabos an sa imong kulog, an sa imong kung ano man an sa imong namamatean sa Ama. Arog kan ginibo ni Jesus mga tugang. Surrendering is not the end of hope. Surrendering is not the end of faith, but surrendering is the beginning of resurrection. Mga tugang, pagpapaubaya sa kamot kan Ama, pagpapaubaya sa satuyang kagurangnan. Mga tugang, aram ko, kadakol sa satuya, ang igwang mga pinag-aagihan na kadipisilan. At this moment, my dear friends, sa puntong ini kan satuyang buhay, padagos na po na iagrangay arog kan ginibo na Jesus. Ama, sa imong kamot, idinudulot ko ang kulog. Sa imong kamot, idinudulot ko ang gabat. Sa imong kamot, idinudulot ko ang gabos. Pagpapaubaya, mga tugang. Surrendering is not the end of hope. Surrendering is not the end of faith. But surrendering is the beginning of resurrection. Pagpapaubaya sa satuyang kagurangnan. Ikaduang punto na buot kong ihiras sa indo mga tugang, ang sarong pagiging katiwala, bako mga tugang, pagtaokan gabos, alagad, paghiras, kan bilog na pagkabuhay.
Stewardship is not just about giving things. Daysa na naghihiras, alagad ang sarong katiwala, itinatao ang gabos sa ngaranin pagtubod. Mga tugang sa panahon na ininin katiwala, asin paglaom, the year of stewardship and the year of hope, we are reminded that stewardship is more than giving money or volunteering in church. It's about offering your whole self, your time, your gift, your heart, your spirit. Iyo po ini mga tugang ang ginibo ni Jesus duman sa cross. Daysa na po mga tugang bakusa na siyang dayupot na katiwala. Dahil mga tugang sa iyang ginibo, alagad si Jesus nagisiyang katiwala dahil kung ano ang sa iyang itinao. Itinao na Jesus ang sa iyang buhay, ang sa iyang pagkamuot, ang sa iyang pagkadayupot, pagkamasinunod-sunod, asinsiring man, ipinahayag ni Jesus ang sa iyang paglaom. Ngunyan mga tugang, magayunon haputon niya to ang satuyang sadiri sa puntong ini. Paano ta daw po idinudulot ang sadiri niya to sa mahal na Diyos? Ako daw dayupot nakatiwala sa tataramon, siring man sa sakuyang mga gibo. Ako daw po dayupot bilang katiwala sa sakuyang relasyon or sa sakuyang responsibilidad. Ako daw po or ika daw po nagbubukas kan sa imong kamot, siring na mga tugang or ika daw po kuripot. Ang sarong katiwala, pinagkatiwalaan, rinigaluhan, dahil na ipapahiling mga tugang kung ano ang itinao, alagad kung paano niya to idinulot ang satuyang buhay para sa mahal na Diyos. Mataram kita mga tugang, duro Domingo man ako kisimba, oral daw man ako nin pag Santo Rosario, oral daw man ako nin pag nobina, iyo man ang ginigibo kung may debosyon man ako sa mahal na Diyos. Halaga daydig di mga tugang natatapos ang sarong pagiging katiwala. Daydig di minatapos mga tugang bilang mga binunyagan sa ngaran ni Kristong kagurangnan. We are not only audience in this regard, my dear friends. Bako sa nakita mga tugang, mga miron kung paano sa Jesus magagadan. Bako sa nakita mga tugang, ngunyan miron sa mga liturhiya kan sa tuyang pagtubod. Alagad iniimbitaran kita mga tugang, we are participants, we are part of the liturgy, we are part of this church, we are part of the faith, we are part, my dear brothers and sisters. Kaya ngani, padagos kitang pinapagirumdom, na lugod, day ka sana magtanaw kang prosesyon, maging parti ka kan paglalakbay kang simbahan. Day ka sana maghiling kung paano si Kristo mauutyan, alagad maging parti ka, itao mo ang sa imong buhay kung paano makakatabang sa mga tao, asin mga tugang nyato na nasa kadipisilan. Mga tugang, day ka sana magparadangog kan mga refleksyon kan mga nagtararam digdi, alagad padagos kitang makisumaro bilang mga binunyagan, bilang mga katiwala kan satuyang pagtubod asin ni Kristo na satong kagurangnan. My dear friends, we are part of this beautiful faith. We are not only audience, bako usa na po kitang miron, bako usa na kita matanaw mga tugang, alagad parte kita kan simbahan, parte kita kang naglalakbay na simbahan na totoo mga tugang makasalan, siring man, pasiring sa kabanalan. Ikatulong punto na buot kong ihiras sa indo. Mga tugang,
ipagkatiwala niya to ang satuyang espiritu, siring man ang satuyang nasyon. Mga tugang sa Jesus, ipinagkatiwala niya ang sa iyang bilog na buhay sa Ama. Alagad ngunyan, pinag-aapudan man kita na ipagkatiwala niya to ang nasyon niya to sa mahal na Diyos. Mga tugang, pirang simana na sana, mahampang kita. Pirang simana na sana, mga tugang, puon ngunyan, gigibuhon ang mahalagang partisipasyon kan lambang saro sa satuya sa local and national election. Panahon ini nin paghurup-hurup, panahon ini mga tugang nin pagdesisyon, as in, iyo po, panahon ini na minsan panahon nin pagkatakot para sa iba. Alagad pinapagirumdom kita ngunyan na aldaw, mga tugang, bako usa na po ini na gibong politikal. It's not only a political exercise. Alagad, momentuman ini na inaapudan kita bilang mga katiwala, mga dayupot na katiwala. Mga tugang, ang satuyang boto, regalo. Ang satuyang boses, mga tugang, responsibilidad. Mga tugang, ang satuya, mga tugang, na pagpartisipar asin paghurup-hurup, mga tugang lugod, magikan sa katotohan, sa hustisya, asin sa karahayan, kan gabos. Ipagkatiwala niya to, mga tugang, ang satuyang paglaom. Bako sana sa mga personalidad kan mga pandok na niyaon sa tarpulen na mahihiling niya to, mga tugang. Magkiling ka digdi, igwang pandok. Magkiling ka, mga tugang, sa totoo, sa wala, pandok ang nahihiling ta. Minsan nalilingawan ta na po na ipagkatiwala ang satuyang nasyon sa paagi nin pagtangad, paghagad, kan giya, asin, kan biyaya nin mahal na Diyos. Ipagkatiwala niya to, mga tugang, ang nasyon sa satuyang kagurangnan. Data sa naipagkaag ang puturo, mga tugang, sa mga kandidatong ini. Alagad, padagos niya tong ipagkatiwala ang satuyang nasyon sa mahal na Diyos. Let us entrust our nation not only with these personalities, not only with their money, not only with their empty promises. Let us surrender our future, my dear brothers and sisters, to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Instead, my dear friends, padagos niya tong banggiton siring man, Father, into your hands we commend our nation. Mga tugang, minapaubaya kita dahil bako tanawawaran kita nin paglaom, minapaubaya kita dahil igwa nin paglaom. Mamibi po kita nin kalinawan asinin paggiya. Mga tugang, adalan ta po ang mga kandidato. Adalan niya to po kung kiisay sinda, bako kung paano ninda kita paulokon, bako kung piraan laog kan envelope na makukuata, bako mga tugang kung pirang yellow, ano pa ito, violet, o kung ano pa man ang nakasuksok. Alagad, friends, let us entrust our nation, let us entrust the future sa paagi kan satuyang paghurup-hurup, pag-adal sa satuya po nagigibuhon na mahalaga bagay sa maabot na eleksyon. Mga tugang, iyo ini ang satuyang papel bilang mga katiwala. Iyo po ini ang itinataw sa satuya, padagos maglaom. Padagos, mga tugang, na magtiwala. Nasiring na gayo, maski dahi niya to
kapot ang mga mangyayari asin ang mga pangyayari. Day kita mawaran nin paglaom. Day kita mawaran nin puso na padagos na naglalaom. Dahil aram niya to mga tugang na kung kita gabos padagos na magkaraputan sa ngaran nin pagtubod asin sa ngaran nin paglaom, mga tugang may paglaom ang Pilipinas. There is hope, and hope does not despair us. Mga tugang, sa huring tataramo na ini ni Jesus, bako sa na po ini tataramon ni naghihingagdan, alagad tataramon ini, tanganing tauan kita nin buhay. Sa lambang panahon, pagkakataon na kita minahampang nin mga pagbalo, sa mga panahon na kita natatakot, sa mga panahon, mga tugang na kita natitintaran na magsuko, mga tugang, padagos niya to po na uliton ang tataramo ni Jesus duman sa krus. Ama, sa saimong kamot, idinudulot ko ang sakuyang espiritu. Ama, sa saimong kamot, idinudulot ko ang sakuyang familia. Ama, sa saimong kamot, idinudulot ko ang sakuyang gibo, ang sakuyang bukasyon, ang sakuyang mga pangarap. Siring nagayo, sa panahon na ining nakita naghahanda, mga tugang sa mahalagang gampanin or gibuhon nin sarong Pilipino, padagos niya to pong ikurahaw asin sabihon, Ama, sa saimong kamot, idinudulot mi ang samuyang nasyon. Mga tugang, si Jesus mauot siya na. Hilingon niya to ang krus. Day sana po kita magmundo sa pagkagada na Jesus. Alagad makaukod kita sa iyang buhay. Padagos man lugod niya kitang imbitaran na magpaubaya. Mag-surrender, mga tugang. Asinsiring, padagos niya tong darahon ang paglaom sa satuyang mga harong, sa satuyang mga pinagtatrabahuhan, asin iyo po, darahon niya to ang paglaom sa satuyang nasyon. Darahon ta po ang liwanag ni Jesus. Darahon ta po ang mga pagtios ni Jesus. Pagtios na nagdadara sa satuya sa buhay. Lugod ang Biyernes Santong ini magpagirumdom sa satuya na ang pinaka magayo na gibo nin sarong katiwala, iyo po na ipagkatiwala ang satuyang buhay sa mahal na Diyos. Asinsiring ang pinakaurog na gibo nin paglaom, iyo po na itiwala ang gabos. Itiwala niya to, mga tugang sa kagurangnan, na magtataw sa tuya nin buhay hale sa kagadanan. Katuninongan hale sa kulog. Asin buhay na daing kasagkoran hale sa krus. Ama, sa saimong kamot, idinudulot ko ang sakuyang Espiritu.
murió por ti. Ya murió mi Redentor, ya murió mi dueño amado, ya murió en la cruz clavado. Mi Dios, mi Padre, mi amor. Ay de mí, ay de mí. Ay, triste de mí. Ay de mí, ay de mí. Ay, mi corazón. Triste de mí. Ay, mi corazón. Ay de mí, triste de mí. Ay de mí, triste de mí. Ay de mí, mi corazón. Ay de mí, mi corazón. Rómpete de compasión. Rómpete de compasión. Ay, que Jesús, ay, murió por ti. Ay de mí, triste de mí. Ay de mí, triste de mí. Ay de mí, mi corazón. Ay de mí, mi corazón. Rómpete de compasión. Rómpete de compasión. Ay, que Jesús, ay, murió por ti, murió por ti, murió por ti, por ti.
Maluhod po ang gabos. Matindog tabi ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, girumdumaan sa imong mga pagkaherak. Asin pakabanalaan sa imong mga nasasangkuban sa imong danay na pagbantay.
na para sa inda tinugdas ni Kristo sa imong aki. Ang misteryo Pascual, huli kan pagpabulos niya nin dugo. Siya nakaibamong nabubuhay as nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang babasahon na ginuno sa lumang tipan, dapit sa paglakaw sa kamurawayan kan surugoon ng Diyos na mayong kasalan. Huli kan sa iyang pagsakripisyo para sa iba, initaa siya sa tahaw ninda, tanganing ang gabos, matawaning kapatawaran, asin kaligtasan sa buhay. Hinanyugon niya to, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Uya, mauswag ang sakong surugoon. Iiitaas, itutuon, asin malangkaw na maray. Siring na nangirhat sa paghinayang sa iya ang dakol. Tanaraot ang sa iyang itsura, bako na sa tawo, asinan sa iyang anyo, bako na sa aki ni Adan. Siring man, matutulala sa iya ang dakol na nasyon. Unong sa iya, titikumon kan mga hade an sa indang mga nguso. Taandai isinaysay sa inda, mahihiling ninda. Asin andai ninda nadangog, masasabutan. Si Isay ang nagtubod sa samong nadangog, ang takyag kan kagurangnan, ki Isay nahayag. Tanagtalubo siya siring sa supang sa atubang niya, asin siring sa gamot sa alang na daga. Mayo siya nin kagayunan, asin mayo siya nin kamahalan. Tanganing hilingon ta siya. Mayo nin itsura, tanganing mauton ta siya. Hinamak asin pinabayaan nin mga tao. Lalaki nin pagsakit, tuod sa pagtios, asin siring sa saro na sa atubang tinatahuban ang dalawgon. Hinamak, asin daita lamang sinalinguyan. Ngunyan ang satong mga kahilangan, ang pinapasan niya, asin ang satong mga kakulugan ang tinitios. Kita, sa paghuna ta, siya pinasakitan. Hinampakan Diyos asin pinakumbaba, alagad siya, linugad, hulikan sa tong kasumbikalan. Rinunot unong kan sa tong mga sala, anhulit kan sa tong katuninungan, yaon sa iya, asin sa iyang lugad, na umayan kita. Gabos kita, siring sa karnero, nagkaralagalag, ang lambang saro, naglawigaw sa sadiring dalan. Asin sa iya pinabagsakan kagurangnan, ang sala niya to gabos. Dinaguso, siya nagpakumbaba, asin dai niya binuka ang sa iyang mga nguso. Siring sa kordero na dinadara sa bunuan, asin siring sa karnero na sa atubang kan paragunting, daing girong, dai siya buminuka kan nguso. Hinurasa asin hinukuman, siya kinua. Sa iyang mga kapanahon, si Isay ang nakilabot. Tatinaras siya sa daga nin mga may buhay. Unong kan pagsumbikal kan sa kong banwaan, hinampak siya sagod na magadan. Tinawan siya nin lulubngan, kaiba kan mga tampalasan, asin kan pansyon, kaiba kan mayaman. Minsan na ngani, mayo siyang ginibong kadahasan, asin mayo nindaya sa iyang muso. Alagadan kagurangnan, namuyang runuton siya sa kaluyahan. Kuni sakripisyo niya ang buhay para sa kasalan, mahihiling niya ang kapag-arakian. Papahalawigon ang panahon, asin ang buot kan kagurangnan, mauswag sa iyang kamot. Sa pagpagal kan sa iyang kalag, mahihiling niya ang liwanag. Mababasog siya sa iyang kaaraman.
Susurugon kan suripot kong surugoon ng dakol, asinan sa indang mga sala, siya ang mapasan. Kaya hihirasan ko siya nin surugoon, na dakol, asinan sa indang mga sala, siya ang mapasan. Kaya hihirasan ko siya nin dakol, asin kaiba kan mga mapangyari, maghihira sa mga sinamsam. Hulita ipinaubaya niya sa kagadanan, an sa iyang kalag, asin sa kaibahan kan mga masumbikal, siya ibinilang. Hulita siya nagpapasan kan kasaalan kan dakol, asin nagpapamibi para sa mga masumbikal. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imong kagurangnan ako nagpaili, day ako mapasupok, no arin man. Huli kan sa imong kasuriputan, ligtasan ako. Sa imong kagurangnan ako nagpaili, day ako mapasupok, no arin man. Huli kan sa imong kasuriputan, ligtasan ako. Kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Tinubos mo ako kagurangan, Diyos nin katotoohan. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa gabos naguhoras sa sako, nagi akong tuya-tuyaon. Sa katarait ko orog na, asin bagay na ikinakatakig, kan mga kamidbid. An mga nakakailing sako sa luwas, naglulupad harayo sako. Naliwanagan ako kan puso, siring sa mga gadan, siring na ako sa pasanggamit. Sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Alagad ako nagtiwala sa imo kagurangnan. Nagsabi ako, Diyos ko, ikaw. Nasa kamot mo ang sakong mga panahon. Agawa ko sa kamot kan sakong mga kaiwan, asin kan mga naglalamag sako. Ama, sa imong kamot,
idinudulot ko ang sakong espiritu. Paliwanagan sa imong lalawgon, sa imong sorogoon. Ligtasan ako, hulikan sa imong karahayan. Sa imong kamon, idinudulot ko ang sakong espiritu. Magmakusog ka mo, mag-isogan sa indong puso. Kamugabos na naghahalan sa kagurangnan. Amasa sa imong kamot, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa ikaduwang babasahon, pinapaliwanag kung paano ang kagurangnan sa paagi kan sa iyang pagsakit, initaas sa kamurawayan. Siya nakidumamay sa satuyang pagkatawo asin kaluyahan. Alagad ninulit na siya mapakumbabang kuminuyog sa kabutan ng Diyos. Inako niya ang kasakitan, asin ang kagadanan na iyo ang nagdara sa iya sa kaitaasan, asin kapanoan ng buhay. Huli ka ini, si Kristo, iyo ang satuyang halangkaw na padi na tagapagultanan niya to sa satong Ama sa langit. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya igwanin dakulang puon na padi na nakabagtas sa langit. Si Jesus na aki kang Diyos. Mga putang kita sa satong pagpahayag nin pagtubod. Tamayo kita nin puon na padi na dai tatao makidumamay sa satong kaluyahan. Kundi sarong sinugutan, siring sato, sa gabos na bagay. Mayo sa naning kasalan, kaya madulo kita masarig ang buot sa trono ning grasya, tanganing makamtanta ang pagkahirak, asin makuha ang grasya para sa napapanahon na tabang. Kan mga aldaw kang pagkabuhay niya sa daga, nagdulot siya, sa makusog na tangis asin luha, nin mga pangadji asin pakimaherak na makakaligtas sa iya sa kagadanan. Asin hinimati siya huli sa iyang pagsasabanal. Bagaman aki, nakanood siyang magkuyog sa iyang mga tinios, na lubos, nagi siyang dahilaning kaligtasan na daing kasagkoran sa gabos na nagkuyog sa iya. Ang tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindutabi ang gabos. Pasyon ni Jesucristo na sa tong kagurangnan,
susug ki San Juan. Pakasabi ka ini, si Jesus nagluwas, kaiba ang sa iyang mga disipulos, sa ibong kanwadi Kidron, kung sain igwang tatamnan. Duman luminaog siya, asin ang sa iyang mga disipulos. Ang lugar, araman ni Judas na pasaluib sa iya, huli tadayaday na pinadagos duman si Jesus, kaiba kan sa iyang mga disipulos. Kaya si Judas, daraan batalyon, asin mga tawohan kan mga poon na padi, saka mga fariseyo, nagduman, may mga karaba, mga lampara, asin mga minasbad. Si Jesus, aram ang gabos na mangyayari sa iya, luminuwas, asin ang sabi sa inda. Si Isay ang hinahanap nindo. Sinimbag siya, Si Jesus na Nasoria. ang sabi sa inda. Ako, Nakatindog si Judas na pasaluib sa iya, kaiba ninda. Kan magsabi siya sa inda, ako, nagsibog sinda sa huydan, asin naglukmo sa daga. Giraray, naghapot sa inda. si Isay ang hinahanap nindo. Si Simbag Jesus ninda. Nazaria. Nagsimbag si Jesus. Sinabi ko sa indo na ako, kung ako ang hinahanap nindo, pabayae ining magharali. Tanganing mautob ang tataramon na sinabi niya kaito, ang mga tinaumos ako, de iko winara, ni saro sa sainda. Si Simon Pedro, igwang minasbad, hinugkot ini, asing tinaga ang surugoon kan poon na padi, pinalong ang sa iyang tuong talinga, ang ngaran kan surugoon, Malco. Nagsabi si Jesus kay Pedro, Sarungan ang minasbad, ang kalis na itinaos ako kanama, dai ko iinumon. dinakop si Jesus kan batalyon, kan tribuna, asin kan mga tawohan, kan mga Hudiyo. Ginapos, asin dinarango na ki Anas, taini panugangan ni Caiphas, poon na padi kan taon na ito. Si Caiphas, iyo itong naghatol sa mga Hudiyo. Sayod pa na ansaro katawo, magadan para sa banwaan. Sinunod si Jesus ni Simon Pedro, asin nin sa Roman na disipulo. Ang disipulong ito, midbid kan poon na padi, asin suminabay kay Jesus, paglaog sa looban kan poon na padi. Alagad si Pedro, nagpawalat sa tungod kan pintuan sa luwas. Kaya nagluwas itong sa Roman na disipulo, na midbid kan poon na padi. Kinaolay ang portrera, asin dinara si Pedro sa laog. Ang sabi kay Pedro kan uripon na portera. Bakong ika sa ruman sa mga disipulos kan tawong iyan. Ang sabi niya, Bako ako, huli ta malipot, ang mga surugoon asin mga bantay, nagpalaad ng kalayo, tanganing makapaimbong sinda. Si Pedro, yaon man duman nakatindog, asin nagpaimbong kaibahan ninda. Ituon ang mga surugoon, asin mga tawohan, sa may inamak nindang bagang uring, huli ta malipoton, nagpapaimbong. Nagduman man si Pedro, nakisalak sa inda, asin nagpaimbong man. An poon na padi, huminapot kay Jesus, dapit sa iyang mga disipulos, asin dapit sa iyang katukdoan. Nagsimbag sa iya si Jesus. Hayag akong nagtaram sa kinakban, danay akong nagtukdo sa sinagoga, asin sa templo, na tinitipunan kan gabos na Hudiyo. Sa hilom, mayo akong tinaram na anuman, ano ta ako ang hinahapot mo? Haputa ang mga nakadangog kung ano ang itinaram ko sa inda. Aram ninda kung ano ang mga sinabi ko. Pakasabi niya kaini, saro sa tawohan na yaon duman, sinampaling si Jesus na ansabi. Siring ka nagsisimbag sa poon na padi. Sinimbag siya ni Jesus. Kun sala ang sakong pagkataram, pahilingan ang sala. Alagad kun tama, taano ta, kinukulgan mo ako. Nagagapo siyang ipinadara ni Anas ki Caiphas, ang poon na padi.
Ituon si Simon Pedro, nakatindog, asin nagpapaimbong, kaya sinabihan siya. Bakong ika saro mangkan sa iyang mga disipulos? Nagnegar siya asin nagsabi. Bako ako. Ang sabi kan saro sa mga sarugoon kan poon na padi, na pinsan kan pinalongan ni Pedro kan talinga. Bakong nahiling taka sa tatamnan kaiba niya? Giraray, nagnigar si Pedro. Asin tulos, may manok na tuminuraok. Dinara si Jesus sa pretoryo, hali ki Caifas. Amay pangmaray, da isinda luminaog sa pretoryo, tanganing da madigdaan, kundi makakakan kan Pasko. Kaya luminawas si Pilato, duminulok sa inda, asin suminabi. Anong sumbong ang daranindo laban sa tawong ini? Nagsimbag sinda sa iya. Bakong iyan para gibunin maraot, daimi ko ta siya sa imo ipinaubaya. Nagsabi sa inda si Pilato. Bahala kamo sa iya, susog sa saindong lay, hukumanin do siya. Kaya sinabihan siya kan mga Hudiyo. Bawal sa mo ang paggadan kiisay man. Tanganing mautob ang tataramo ni Jesus. Idtong sinabi niya sa pagpasabot kung sa anong kagadanan siya magagadan. Luminaugiraray sa pretoryo si Pilato. Inapod si Jesus asin sinabihan. Ika an hade kan mga Hudiyo? Nagsimbag si Jesus. Sa diri mong itinaram iyan o sinabihan ka nin iba dapit sako? Nagsimbag si Pilato. Ako, Hudiyo, ipinaubaya ka sa kuya kan sa imong nasyon, asin kan mga puon na padi, ano ang ginibo mo? Nagsimbag si Jesus. Ang sa kuyang pagkahade, bakong gikan sa kinakban na ini. Kung gikan sa kinakban na ini, ang sa kuyang pagkahade, ang sa kuyang mga tawuhan, nakikilaban na kuta. Tanganing dai ako ipaubaya sa mga Hudiyo. Ngunyan ang pagkahade ko, bako tagadigdi. Nagsabi sa iya si Pilato. Kung siring, hade ka? Nagsimbag si Jesus. Ika ang nagtaram, hade ako. Huli ka ini, ako namundag. Asin huli ka ini, ako napadigdi sa kaibahan. Tanganing magsaksi sa katotohan. Ang gabos na makikatotohan, naghihinanyog sa tingog ko. Ang sabi sa iya ni Pilato. Ano ang katotoohan? Pakasabi kay ini, giraray, luminawas pasiring sa mga Hudiyo, asin ang sabi. Ako mayong nakukuang kaso laban sa iya. Alagad may kaugalian kamo na ansaro butasan ko sa indo kun Pasko. Ngunyan, buot nindo na butasan ko ang hadi kan mga Hudiyo. Ngunyan, nagkuraho sinda na ang sabi. Bako iyan, kundi si Barabas. Si Barabas tulisan. Dangan kinuan ni Pilato si Jesus, asin ipinahampak. Ang mga soldados man, nagsalapid din koronang tunok, ikinorona ini sa iyang payo, asin sinulotan siya ning gubing na purpura. Nagdudulok sinda na nagsasabi, Mabuhay ang hadi ka mga Hudiyo. asin mga sampaling itinao sa iya. Nagluwas giraray si Pilato, asin ang sabi sa inda, Uya, dinadara ko siya sa indo sa luwas. Tanganing maaraman nindo na mayo akong nakuang kaso sa iya. Nagluwas si Jesus, nakukoronahan nin tunok, asin nagugubingan nin purpura, ang sabi sa inda. Uya, ang tawo. Kan mahiling siya kan mga puon na padi, asin kan mga tawohan, nagkurahaw sinda. Ipako siya krus, ipako sa krus. Ang sabi sa inda ni Pilato, Bahala kamo sa iya. Ipako nindo sa krus. Ta ako mayong nakukuang dahilan sa iya. sinimbag kan mga Hudiyo. Kami igwa ni lay, asin susub sa lay, dapat siyang magadan. Ngunit ka ginigibo niya ang sadiri na aki kan Diyos. Kan madangog ni Pilato ang tataramo na ini, urog siyang natakot. Luminaog giraray sa pretoryo, asin ang sabi kay Jesus. Saan kahali? Si Jesus, dai sa iya nagtaong simbag. Kaya ang sabi sa iya ni Pilato, Dai ka sako mataram, dai mo aram na igwa akong kapangyarihan magbutas sa imo, asin igwang kapangyarihan na magpapako sa imo sa krus? nagsimbag si Jesus.
mayo ka nin anong kapangyarihan laban sa ko. Kundi ang dati nang itinaw sa imo, halit sa itaas. Kaya ang nagpaubaya sa ko sa imo, urog kagabat ang kasalan. Puon kay ito, si Pilato nagparahinguha na mabutasan siya. Alagad ang mga Hudiyo nagkurahaw na ansabi, Kung butasan mo yan, bako ka katuod ni Cesar. Ang gabos na minagibos sa sadiri na hadi minatumang ki Cesar. Pakadangog kaining mga tataramon, dinara ni Pilato si Jesus sa luwas. Nagtukaw sa tribunal, sa lugar na anapod Litostroton, sa Hebreo, Gabata, pag-andam kan Pasko. Maudto na, ang sabi sa mga Hudiyo. Uya an sa indong hade. Kaya nagkurahaw sinda. Halea, halea, ipako siya sa krus. Ang sabi sa inda ni Pilato. An sa indong hade, ipapako ko sa krus. Suminimbag ang mga poon na padi. Mayo kaming hade, kundi si Cesar. Kaya ipinaubaya na lugod siya sa inda, tanganing ipako sa krus. Kinuan ninda si Jesus, pinapaasan ang sa iyang krus. Nagluwas siya para sa inaapod na lugar nin bungo, na inaapod sa Hebreo, Golgota. Duman ipinako siya sa krus, asin kaiba niya, duwa pa katawo, tigsaro sa mag-ibong, si Jesus sa tahaw. Nagsurat man nin letrero si Pilato, asin ibinugtak ini sa krus. Ang nasusurat, si Jesus na Nazareo, anhade kan mga Hudiyo. Ining letrero, nabasa nin dakul na Hudiyo, huli taharani ang syudad sa lugar na pinakuan kay Jesus. Asin nasusurat sa Hebreo, Latin sa Kagriego. Kaya nagparasabi ki Pilato ang mga poon na padi kan mga Hudiyo. Bakong ang hadi kang mga Hudiyo ang isinurat mo, kundi siya nagsabi, hadi ako kang mga Hudiyo. Sinimbag ni Pilato. An isinurat ko na. Ang mga soldados, pakapakua si Jesus sa krus, kinua ang mga gubing niya, asin inapat na hiras. Ang lambang soldado, may hiras, asin an alikboy. An alikboy, mayo nin tenehian, kundi poon sa itaas, sarong bilog na hinabol. Kaya nagpasinabisabihan sinda. Daita gision, kundi ripahan, tanganing mahiling kong pakiisay. Tanganing mautob ang kasuratan. Pinagbaranga ninda ang mga gubing ko sa sainda mansana, asin ang bado ko rinipahan. Ang mga soldados ang guminibo kaini. Nakatindog sa may krus ni Jesus ang sa iyang ina, asin ang tugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na ki Cleofa, asin si Maria Magdalena. Si Jesus, pagkahiling sa ina, asin sa disipulo na kataid, itong namumutan niya, ang sabi sa ina, Babae, uyaan sa imong aki. Tapos, ang sabi sa disipulo, Uyaan sa imong ina. puon kan oras na ito, inako siya kan disipulo nin udok sa sadiri. Pakatapos kaini, aram ni Jesus na ang gabos tapos na, tanganing mautob ang kasuratan ang sabi, Napapaha ako. puon kan oras na ito, inako siya kan disipulo nin udok sa sadiri. Pakatapos kaini, aram ni Jesus na ang gabos tapos na, tanganing mautob ang kasuratan ang sabi, Napapaha ako. May daod na nakalaag duman, pano nin suka, ipinurupot ang sarong isponghang huom sa suka, sa sarong isopo, asin idinuhol sa nguso niya. Kan akoon ang suka, si Jesus nagsabi, Tapos na. Maluhod tabi ang gabos.
Matindog po. Asin ihinutad an payo, ipinaubaya niya an espiritu, an mga Hudiyo, palibahasa aldaw nin pag-andam, tanganing de imawalat sa krus an mga hawak sa sabat, tadakula an aldaw kan sabat na ito, hinagad ki Pilato na bararion an mga tulang asin haleon. Kaya nag-abot an mga soldados, asin binari an mga tulang kan enot, asin kan sarukman, na isinabay sa iya, pakapakoa sa krus. Alagad, pag-abot kay Jesus, tanahiling ninda nagadana, de ininda siya binarian ninto lang, kundi ginarod ang sa iyang hirog, kansaro sa mga soldados, asin tulos, luminuwas, dugo, asin tubig. Ang nakahiling, nagsasaksing, totoo ang sa iyang pagsaksi, asin aram niya na totoo ang sa iyang sinabi, tanganing kamuman, magtubod. Tanangyari ini, tanganing mautob ang kasuratan, de siya babarian ninto lang, asin ang surupang kasuratan, mahiling sinda sa tinusok ninda. Pakatapos kay ini, naghagad nin pagtugot kay Pilato si Jose na taga Arimatea, na sarukman nganing disipulo ni Jesus. Alagad hilom, huli sa takot sa mga Hudiyo, na mahalik niya ang hawak ni Jesus. Asin nagtugot si Pilato. Kaya nagduman asin hinali ang hawak. Nagduman man si Nicodemo, itong bangging nagdalaw kay Jesus kan enot, dara sarong halong mira asin olyo, mga sanggatos na libra. Kinuaninda ang hawak ni Jesus, asin pinatos nin lino na may mga pahamot, susog sa kaugalian kan mga Hudiyo sa pag-andam paglubong. Duman sa lugar na pinakuan kay Jesus, igwanin tatamnan, asin sa tatamnan, igwanin bagong pansyon, na daipa linubungan ki Isayman. Duman, hulita aldaw ito nin pag-andam kan mga Hudiyo, asin hulita harani an pansyon. Ibinugtak si Jesus. Maluhod tabi ang gabos. Matukaw po. Pinunan niya to mga tugang ang tridoom kasuugma sa paagi kan pagrumdom kan huring pamanggi kung saan iyuman ito sa pagtugdas kan Eucharistia asin kan pagpadi. Duman, tinukdoan kita kan kagurangnan, nin kapakumbabaan. Tinukdoan kita na angabos, magikan sa kapakumbabaan na yan, na ang pagkamot mangyayari, na tunay ang pagkamot kung igwang kapakumbabaan. Sinan pagkamot na yan, madulot din paglingkod sa lambang sarok. Asin daing pagkamot, asin daing paglingkod, kung daing kapakumbabaan. Kaya, ipinahiling sa tuya, ang nakulang kapakumbabaan ni Hesus Kristo sa paagi kan paghugas kan mga bitis kan sa iyang surugoon na gibon in sarong uripon, sarong gibon na hababang marhay sa syudad ka itong panahon. Alagad sinabi niya, ninhulit na ginibo ko ini sa Indo, ang gabos na ginibo ko sa Indo, gibuhon manindo sa lambang saro. Bako sa nasa tataramon niya iyan ginibo. Ngunyan na aldaw, ikadawang aldaw kan sa tuyang tridoom. Bako sa nang nagtukdo siya nin pagkamot, kundi
ipinahiling niya sa gibo ang tunay na pagkamot. Ang pag-ako kan kabutan ka nama, inako niya ang pagsakit. Ang gabos na pagtuya-tuya, ang gabos na maraot na ginibos sa iya, inako niya, itinugot niya na ini mautob susug sa kabutan ka nama. Asin ang pinakahalangkaw na tanda kan pagkamot ng Diyos, iyo ang pagdupakan sa iyang bugtong na aki dyan sa krus. Iyo yan ang tunay na pagkamot. Nakadupa, handa na mag-ako, magkugos kan iba. Iyan na pagkamot na iyan ipinahiling sa pagpatawad kan sa tuyang mga kasalan. Na sa pagpaubaya niya kan pagtukad sa iyang sadiri, sa sayang bagsakit asin pagkagadan, iyo iyan andalan kan sa tuyang kaligtasan. Kaya ang pagkamot, iyo ang pagtao kan sa diri para sa iba, para sa ikarahay asin ikaugma kan iba. Ang pagkamot, iyo ang paggibo, sarong gibo, sarong desisyon na itatao mo ang sa imong sadiri bilang sakripisyo, tanganing makatao nin buhay sa imong kapwa. Kaya iyan ang pinapagirumdum sa satuya andalan kan pagkamot. Asin andalan na iyan mangyayari kung igo kita nin self-sacrifice, self-donation, self-forgetfulness, self-denial. Baku kita sa yumahan taan sa tuyang sadiri, magadan kita sa sadiri ta, sa lumang pagkabuhay, sa lumang sadiri, sa sadiring makasalan, magadan kita duman, tanganing mabuhay kita, kairiba sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Day ni minatapos sa pagkagadan, ngunyan na hapon sa pagrumdum ta, kan sayang kagadanan, kundi ngunyan na hapon hasta dyan na maaga, sagkod sa Sabadong maaga, malamay kita, ma-vigil kita sa pag-antisipar kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Dan gabos na ini, day natapos sa kadaihan, kundi nagbunga. Ang bunga kan sakrifisyong ini, ang bunga kan pagkamot na ini, iyo ang kapangganahan nin buhay. Kaya sa ikatulong aldaw, si Kristo na buhay liwat. Asin ang gabos na ini, ang biyaya kay ni, ang grasya kay ni, itinao sa tuya gabos. Kaya ini kasugpon kan sa tuyang bunyag, na kung saan ang bunga kan sakripisyo ni Kristo, ang sayang pasyon, pagkagadanas pagkabuhay liwat, inako ta sa satuyang bunyag. Diyan sa bunyag na para ang gabos na kasalan. Diyan sa bunyag nakabalik kita sa Diyos. Kaya si Kristo ang naging dalan, naging tulay kan rekonsilyasyon. But sabihon, tanganing makauli kita sa Ama, tanganing makabalik kita sa Ama. Nahimo iyan dahil kan ginibo ni Kristo, kan pag-utob, kan kabutan kan Ama. Kaya nakabalik kita sa Ama, nakabalik kita sa buhay. Bako sa ng buhay na ordinaryo, kundi buhay na daing kasagkoran, tas bunga kan sakripisyo ni Kristo, ihinira sa tuya. Diyos noon na buhay, itinao sa tuya, kang kita binunyagaan. Kaya kan kita nag-ako kang grasya nin bunyag, inako tas ugabos na grasya, na dulot kan pagsakit, pagkagadan na sin pagkabuhay likwat ni Kristo. Kaya mga bago kitang linalang, mga malinig, mga akin ng Diyos, nakamati kan pagkaherak kan pagkamot, asin tinawanin kakayahan, tanganing piliun ang buhay. Daytay ni pagsayangon, maghurup-hurop asin magpamibi, sagkod sa pagselebrar niya to, kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Mag-ugma kita sa puntong ito, na sa tuyang inaantisipar, na inigabos nangyari huli sa dakulang pagkamot din Diyos.
matindog po kita sa pagpamibi nin banwaan. Para sa banal na simbahan, mamibi kita, urog na namumutan kong mga tugang, para sa banal na simbahan kan Diyos, tanganing magkanigong patinunongon kan sa tuyang Diyos, asing kagurangnan, pagsaroroon, asing bantayan sa bilog na kinaaban, asin warasan sa mong nabubuhay na tuninong, asing tiwasay na magmuraway sa Diyos, amang makakamahan. Magluhod kita. Magtindog kita. Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, na nagpahayag kay Kristo kan sa imong kamurawayan sa gabos na nasyon, bantayian mga gibo kan sa imong pagkahera, tanganingan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, magdanay sa masarig na pagtubot sa pagbidbid kan sa imong ngaran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa Santo Papa, ipamibita ang satong urog kabanal na Santo Papa Francisco, tanganing ang satong Diyos asing kagurangnan na nagpili sa iya sa ordenin pagkaobispo, bantayan siyang ligtas, asin daing kamatean para sa iyang banal na simbahan, sa pangataman kan banal na banwaan kan Diyos. Magluhod kita. Magtindog kita. O Diyos na makakamhana sindeng kasagkoran, na sa imong pagbuot ang gabos nagtugdas, kaugaying hilingan sa mong mga pamibi, asin sa imong karahayan na tamanan Santo Papa, na pinili para sa mo, tanganing sa irarom kaining mansa ng Santo Papa, ikana kagtugdas, pamayuhan mo ang Kristiyanong banwaan, na magtalubos sa biyaya, huli kan sa indang pagtubod, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa gabos na orden, asing kasapi nin mga paratubod, ipamibi taman ang satong obispo, si Joel, ang gabos na obispo, padi asin diakono kan simbahan, asin ang bilog na banwaan nin mga paratubod. Magluhod kita. Magtindog kita. Diyos na makakamanasindeng kasagkoran, ang bilog na hawak kan simbahan, pinapabanalasin sinasangkuban kan sa imong espiritu, himatea kaming nag-aarang para sa imong mga ministro, tanganing sa balaog kan sa imong grasya, ang gabos maimbod na maglingkod sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga katikumenado, ipamibitaman ang satong mga katikumenado na buksan ka sa tong Diyos, asin kagurangnan, ang talinga kan sa indang puso, asin ang tata nin pagkahera kan Diyos, tanganing pakaako akan kapatawadan sa gabos na kasalan, huli kang tubig nin bagong pagkamundag, manumpungan ninda si Yesu Kristo sa tong kagurangnan. Magluhod kita. Magtindog kita.
Diyos na makakamanasin kasagkoran, danay mong pinapadakulan sa imong simbahan, hulikan mga bagong kasapi, patalubuan, pagtubod asin pakasabot kan mga katikuminado, tanganing namundag liwat sa tubig nin bunyag, makadagdag sinda sa bilang kan sa imong mga inampon, huli kay Kristo sa mong kagurang na. Amen. Para sa pagkasararo nin mga Kristiyano, ipamibit naman ang gabos niya tugang na nagtutubod kay Kristo, tanganing ang satong Diyos asin kagurangnan, papagkanigoon sinda na mga nagsasabuhay kan katotoohan, na pagsararoon asin bantayan sa siiyang sarong simbahan. Magluhod kita. Magtindog kita. Diyos na makakamanasin kasagkoran, tinitipon mo ang mga nalagalag asin binabantayan ang mga tinipon. Kaugaying hilinga na ripumpon kan sa imong aki, tanganing ang mga pinabanal kan sarong bunyag, makaayon sa kabilugan nin pagtubod, asin makasaro sa kaburunyugan nin pagkamot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga Hudiyo, ipamibit naman ang mga Hudiyo na enot na kinaulay kan kagurangnan sa tuyang Diyos, tanganing warasan niya sinda na magtalubo sa pagkamuot kan sa iyang ngaran, asin sa kaimbodan sa iyang tipan. Magluhod kita. Magtindog kita. Diyos na makakamanasin kasagkoran, nanuga ka ki Abraham masin sa sayang kapagarakian, kay raking himatean mga pamibikan sa imong simbahan, tanganingan banuan na enot na sinadiri, magkanigong makabot sa kapanuanin pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga daing nagtutubod kay Kristo, ipamibit naman ang mga daing nagtutubod kay Kristo, tanganing maliwanagan kan Espiritu Santo, makaya ninda na maglakaw sa dalan nin kaligtasan. Magluhod kita. Magtindog kita. Diyos na makakamanasin kasagkoran, itugot mo sa mga day nagtutubod kay Kristo, na naglalakaw sa tubang mo na may marhay na buot, na makuanindaan katotoohan, asin kaming danay na nagtatalubo sa pagkamot asin naghihingawa sa orog na pakasabot, kan misteryo nin sa imong buhay, maging urog na maimbod sa mga saksi kan pagkamot mo sa kinaban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Para sa mga daing nagtutubod sa Diyos, ipamibit naman ang mga daing nagmimidbid sa Diyos, tanganing udok sa pusong nagsusunod kan tama, magkanigo sindang makaabot sa Diyos man sana. Magluhod kita. Magtindog kita. Diyos na makakamanasin kasagkoran, linalang mo ang gabos na tawo, na danay na magsiyasat sa pagmawot sa imo, asin magpahingalo kun makuha ka na, warasan namimibi kami,
na sa tahaw ni nanuman na maraot na kaulangan, an gabos na nakakamati kan mga tandanin sa imong kabuotan, asin kan saksinin mga marhay na gibo, kan mga nagtutubod sa imo, magugmang magpahayag nin pagtubod sa imo, sarong Dios na totoo asin amakan sa mong lahi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa mga namamahala kan banwaan, ipamibit naman ang gabos na namamahala kan banwaan, tanganing ang satong Diyos asin kagurangnan, pasunodon ang sa indang isip asin puso, susog sa iyang kabuotan, pasiring sa tunay na katuninongan, asin katalingkasan ning gabos. Magluhod kita. Magtindog kita. Diyos na makakamanasinding kasagkoran, yaon sa kamot mo ang mga puso nin tao, asin ang mga kadapatan nin mga banwaan, kaugaying hilinga sinda, na namamahala sa mo na may kapangyarihan, tanganing sa inman sa daga, ang kauswagan nin katawohan, ang kapusogan nin katuninongan, asinan katalingkasan nin relihiyon, magdanay, hulikan sa imong pagkamatinao, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sa mga nasa kahorasaan, mamibi kita namumuton kong mga tugang sa Diyos amang makakamhan, nalinigan niya ang kinapan sa gabos na kaputikan, haleon ang kahilangan, ulangon ang gutom, buksan ang mga kulungan, patudon ang mga tanikala, likayan sa katibaadan ang mga nasa dalan, papulion ang mga naglalakbay, tawaning kaumayan ang mga naghihelang, asin kaligtasan ang mga naghihingagdan. Magluhod kita. Magtindog kita. Diyos na makakamanasinding kasagkoran, ranganin mga nagbumundo, kusog nin mga nagmamaigot, makaabot lugod sa imo ang mga pamibinin mga nagkukurahaw, sa tahaw ni nanuman nakahurasan, tanganing sa tahaw nin sa indang pangangaipo, sindaman sa nagabos magugma, sa pagkaherak mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ngunyan po, isusunod ta ang ikaduwang parte, ang pagsamba sa banal na krus. Matukaw po muna. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinaban.
Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinabang. Sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinabang. Pwede na po magpila ang mga tao, tanganing pagkatapos kan mga ministers. Kamo naman po. Sa ito sa kaorip na dinarata ka sa kaligtasan, alagadan sa imo para tubos ipinako. Pakihuron po, 2 linyasa na po. Pinakakan mo duman sa lantan, mananin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagsampal sa ko, naghampak sa sako.
Ipinainom ko sa imo, tubig nin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagpainom sa ko, nin suka asinapdo. Sa imo sa kuyang inampak ang mga hade sa Kanaan. Alagadan naghampak kan sa kong payo, daing iba kundi ikaw. Setro na sa hade sa imo'y tinao, tandangin sa kong pagkamuot. Ikaman sana nagdaos ako, kan korona nin sa Ehipto, sa kaoripnan, dinarata ka sa kaligtasan. Alagadan sa imo para tubos, ipinako mo sa krus. Pinakakan mo duman sa lantad, mananin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagsampal sa ko, naghampak sa sako. Pinainom ko sa imo, tubig nin sa imong kaligtasan. Ikaman sana nagpainom sa ko, nin suka asinapdo.
sa imo sa kuyang inampak ang mga hade sa Kanaan. Alagad ang naghampak kan sa kumpayo, daing iba kundi ikaw. Sedrona sahade sa imo'y tinao, tandanin sa kong pagkamuo. Ikaman sana nagdaos ako, kan korona nin tunog. Banwan ko, ano ang naginibo ko sa imo, sa anong bagay nagkasala ko. Simbaga ako.
Pupundon tamo na po ang pagsamba sa krus. Isus, padagos po kita kayan, pakapakomunyon. Isusunod tamo na po so pagkomunyon, daan pakatapos kan pagkomunyon, yaon dyan ang banal na krus, tanganing padagos kitang makapagsamba. Pasensya na po, so yaon pa nakalinya. Day po maghadid so day pa nakapagsamba sa krus, pakatapos kan komunyon, yaon po yan ibabalik dyan sa tahaw, kan sa tuyang sanktuaryo, padagos ka mong makadulok. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahalean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, linsiring sa langit, at sa mong kakanunsan araw-alda, itao mo sa buyang niya, asin matawagan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawag niya. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasaalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaman sin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalot ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, paladan ang mga napod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
mamibi kita. O Diyos na makakaman na sindeng kasagkoran, na nagbago sa mo hulikan pagkagadan asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Papagdanaya sa mo ang gawi kan sa imong pagkaherak. Tanganing mabuhay kaming maimbod sa danay ng pakisumaro sa misteryong ini, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pakatapos po, padagos tuninong kitang masamba sa krus, suday pa nakadulok sa banal na krus. God, we thank you for everything, oh